kona na tiyo ko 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 church Station ya Magente mwezi pia sawa tera. Magente station. Yes,
Biamono asogotero kuya. Biamono nani jetere na nyasaye nambuya asebinte byanjeire koba. Tokuri na biamono. Moye gabo mongino ere buya. Biamono sana. Bono. Sauria bageni abate ntuko bali babatera. Tero como kurua togende chikwa chere registra asobwango kwetera chinsa. Tumefika ndugu, ni nyakati za mwisho. Twendeni kwake Yesu leo, ndiye atatuokoa. Nyakati tumefika ndugu, ni nyakati za mwisho. Twendeni kwake Yesu leo, ndiye atatuokoa. Kwa kweli tutayasahau, tukipokelewa na Yesu, hakika tutayasahau. Na kuketi naye kiti cha enzi, na kuketi naye kiti cha enzi. Matatizo ya duniani, kwa kweli tutayasahau, tukipokelewa na Yesu, hakika tutayasahau. Na kuketi naye kiti cha enzi, na kuketi naye kiti cha enzi. Tukifika huko mbinguni, Bwana atatufuta machozi, hatutakuwa na kilio tena, tutajawa nayo furaha. Tukifika huko mbinguni, Bwana atatufuta machozi, hatutakuwa na kilio tena, tutajawa nayo furaha. Matatizo ya duniani, kwa kweli tutayasahau, tukipokelewa na Yesu, hakika tutayasahau. Na kuketi naye kiti cha enzi, na kuketi naye kiti cha enzi. Matatizo ya duniani, kwa kweli tutayasahau, tukipokelewa na Yesu, hakika tutayasahau. Na kuketi naye kiti cha enzi, na kuketi naye kiti cha enzi. Matatizo ya duniani, kwa kweli tutayasahau, tukipokelewa na Yesu, hakika tutayasahau. Na kuketi naye kiti cha enzi, na kuketi naye kiti cha enzi. Bono nyamandolika sinchwangu. Ebwati kuna ketyonkyo. Chwango wangu. Nyamandolika nki kyabalende. Nchwango toka nechisa kwa chikwa nechinyingetsire. Ebwati kuna ketyonkyo dolikas. Ketyonkyo mnekorwa kenyoro church kwaya. Ego mocha sobwango mune yere kifungo kya mwali mwate na maya. Alitora ende bwangu.
Tuambon kasanga mwana yaga. Kitoko batenya mbuya mono Dorcas ni monda soka tarukuya mbuya mono amatena rara tarugoro ne ya soire ke wanda inge tionjo Dorcas muna ke tionjo kororo kenyoro church kwa ya nine molo ange mwajere
tuko katika safari ya kwenda mbinguni, safari ya shida na majaribu mengi, yahitaji uvumilivu, kwani mwisho wa safari Bwana Yesu atatupokea na kutukaribisha kwetu mbinguni, mahali pa pumziko. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni, safari ya shida na majaribu mengi, yahitaji uvumilivu, kwani mwisho wa safari Bwana Yesu atatupokea na kutukaribisha kwetu mbinguni, mahali pa pumziko. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Katika safari kuna vikwazo njiani, mambo ni mengi ya kutuvuta nyuma na kuiacha safari, lakini tukivumilia na kuvipiga vita vizuri, tutaipokea thawabu kubwa mwisho wa safari. Katika safari kuna vikwazo njiani, mambo ni mengi ya kutuvuta nyuma na kuiacha safari, lakini tukivumilia na kuvipiga vita vizuri, tutaipokea thawabu kubwa mwisho wa safari. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Tutazipokea taji zetu, taji za utukufu ajabu, tulizowekewa tayari na Yesu rafiki wetu. Ingatuma kwa tari kwaya mbia mono ase kwaya gitongo intoge ndoga toga nirgo kwa no kwere ne mbia mono abana gotera mbakoroteki mbaroro ukwere nirgo kana mbia mono goisaine na ndege ntona nyorire twagambire sana twanje tutegere kwaya ke gotera eri ogiri abeire ri nyinge no isago tegera eri ogiri koroteki twari gwanje tusikama tanga yomongina asobororo ke kwayer mutu agatera totegerere naye ko gotomo gotera naye otegererwe naye ko kwiguri bagokwana naye otegererwe
Igomono tigatukira story. Eyebona ya sori kwanda Kenyoro Church Choir. Kenyoro genda kono katora. Ande ki kai wajos notakera.
Tukubatebia. Amen. Asogotera kuya. Abageni baitu kurukenyoro mbuya mona asogotoe ngora na ogotoremia asogotera. Nandi chisechingia intaete nandi turaske pindi kendake nda chemani anda nyana niko ina turasema ya matero chikwa chimwali kila chonsi ngotera mwani chemani wateranga. Aya. Biamono asengencho ya matera maya nakubwa mono kwa rura natoko nyakanyagara igo abonda etoko bari nelinga biamono tigatoske bwango bantu ajire kepindi kya bayiri naende karumura acha umurache asetoko baka chibicha ko mara toko gukwana nabo agokora igo abagani bonsi pe igo nginkamure yongo chaka iga abaisike bari bamwabo onselio inchwango gocha bari bamwabo onselio mocho mubwatu ebichaiga erinde ande moikaransi chikamati cha murabo munanyigweto mugambia okebeka chikamati nchubwango lende kamwarangeligu ntoira chinsa chinyinge ngainu tokanyete munaya kwanderete kwacha bwango minyoka baba na linkorora muno mwaka aterire buyaga suka gocha naye kwa mubwatisi aya kwana ngeli etalio abana bamwabo nselio chikamati cha muragwa tiaba eli etalio kagamba liko kwana ya mona sogotonyorera libaga elieta nkuru kwali simayomi yondo yo mwabo nselio ugati amani Mugaka ende wono sokire gukimwine nero rengase kwaya. Marieta nsebeti yosebo yo mwabo nseli nje omokase bonse. Bono rende aya aveira abitiekire kwa bantu kunyara nyasaye na maitu kurara kwaye. Wenchino yo mwabo onseli ongoro kutabita bosiboli oyo buondieki muragune kamati bone muteiriba. Biamono amakomoke karansi anongo genda wango sana abayiri bali abanene bamwabo muragwa bali abanene kabisa bonsi pi mbangina abamame bonsi pi nimbaroje bachakero ino baje go chance bonsi pi inchwa bari bonsi pi bamwabo muragwa abamame bonsi pi abamame ngo kwana ntoigwana ine sobo muragwa abaisembaro karatika kwanza oino na amanyire gente akemo omongina narenga omonene ngina muragwa basi ngina muragwa ngo chakera nande nko genda asale ekiagara nara munare gutara mongancherebo mbuyamono tenena inu baono bali abangina bali ba mamu mwamura tenena kwaso ukwana kole mo onchora binte bien Yo kwani abagani bamura gwoke yambuyamore biyamona sogo chakoro arori abanga bamuragwa murago minto nabare buate no to bwancha ninkara rosa tiechiro muragwanche nche gonde mama mwa muragwa moke umongino ke yo moke chambe cha muraguna chiechi wana ntuko twari kurangira na kamati ntu amaete na nchina amaete na mogake yani kamati bono muragurarire munarara utigira abantu bae
abana bamuragwa kinyaruka n'abamurao korayane mairwa no mwaka keya uyuke ne keya mwaka ne wakea korayane akintara mama korugesieri morugesieri nabangi nabaino nabana bamuragwa morugesieri gakimote kwandora kera muragu kanyona rogosiaruka kanyi gwete nene narwarete nanje natebio monto na munyaka na inu tebia abana bane maruko munyaka ngore musibati omino maruko chobukeri yo tebi gumunare wono nje tiri gokwana kende erieta chene sinyairabu se tonke no matabodi ari nyamogonjoro mate senya gitariere wono mbe yamano tosabe nasango akerambe yamano tata mwanchwa muri binde bwensu go chase chinga chetu na semure yaito twakwira ni tato murayi na biyamano nande biyamano munyamabera mange tato biya rabore to ekira seke tuye ketore yo nyaso wese tadi atonye karase de to nyaso wesa sera roro masombo tata onyari de kurara persi muragu tata manene tata na mutira sama baka mu ko woje te gurawa sore no mubirura na soruete utira bantu baye omanene kyagera igaba tigasa magoka otata kyara ngate abore no yo kunenta kana no yo kunore wo entakana tata sikenta kana na wabora kana bakora babe ke chimba bachane metata manene tata ntubati kende bocha suri ntuato bocha birati chisi nyanya chikire cha kine byoma byo sinama kanya bantu tato mnyana kwa bara eta nanda koro buyabwa abwantani nando baira ni asikwa baruseti omondo ro wa mabera manke tata timba tikende go chasura ina kubode bwana gaseke wandeke onya sesen nando nyamante utera so wantani wanu mwana Kristo motorio ito amen biya mana marago kaya mugisa biya mana baba maokoro biya mana sana aba tata bali ba mwa muragwa injugocha amana baba igoba no na chirego anka ikara karansa ke ande ni mwache tama pe na bali abangi na bali na barabara injugocha mwensi injugocha mubwatwe bichaiga elinde tosuke bwangu oya amana bagokwana at the end of the day injwango gocha abangi na bali bwangu mababango gaki chinsa chikotominyokia gocha bali abantu ba gocha bali bali abatata aba bali chisokoro chiane bon nchumwensi kababango nchumobwatuga mulendao nchumobwatuga nchumobwatuga oyo masabe elinde tosuke iga bago jabono okay biamono karibu sana yomogo ntebye yonko mulisia biamono nindo biamono saba aba abumuyega bo mwana one inche kuno yongo kwana bono kuru korenga rengo no yaliga yo mabokeya inche ndo aso mucho yo tata nyaliga na inde iwo koira ndiringa biamono kyaro muyega bo mwana one na rodire na bura chabwanse na ndembuyore naba tabori ba minto birango na nko bakera biamono mwana uyo ito no mwana rengo muya na inde buna ko tirega makwiri buna moirire ndo tanenge kurara bumachoge muragwa buro mbaka bano buna berire ekia kogera twari kugania abantu bako kwa machoge barangiri kubonsi pi nubabekamo elinde barorengana kibakaro mwaka miruka ncwangu nayo kwa na sinirigo okay biamono sana
amorisia ebon gosabature omachembe yolita Nyasaye tuachira sura somura suru mbiya tukalimbiya mune kora watu ancheire abature moyo tuaikira kobakino linga omwana itopelsi okururo gwenda kurwa sisi monekero kwa mutungete kwa mubekete libebeli yaye ibula kero yo moito no nyatoresa utubekerete kara ko itoro gwenda ruwa yo monene iwaikranti alikuwa liete iranga utaraturusie senye ntunyare kurara na kero yo mutagutambuka libebeli tigire maege familia nene tigire kanisa tigire kenyoreke gima utigire kuruso bonsi mono wancha kwa wakore kana se familia yenka ya tigire maega ekine unoko gani kwa ringi na kero moibori igagutaka abantu bawe bamenye biyano nyankera tayo agao mono to kubori ore to wancha kwa wakore kana se familia ye ya tigaiwa abana bono bakuru kuchinta kana ekoro mwaka na ruto no mwenenero kuriro gano ruwaye ubiya bwao no kolera chinta kana na endo gotone kerimo yo kunenta kana okunire endoro yeliso yao ubarendo bakini uba beke na barugwa banyene batwale chindo bine chiangina na bali banyore bakuru kuba bacho korobo igo bakina senchera yo kumanyanga nayo lensoko ya kirubugima na kiro yo muito kiro to gotigana muyego yo mugima amayenga bionsi nonsi piga kurwa suri abo mone nabo moke abe kiare nayo kurukunya sai wana muyego yo tabo kumura ore biya ko nyabarai obawo chinguru chukora to morembe na bato gotegera tunyari ko babakanye kuna to bairi bagari ya banyari kura muyego ko mwario kuna kugo sabago ito utra siliteria Yesu Kristo ro mwali ito amen bila moro biamana sana sokoro cheito abana ariko kana naende aba mame bali bachiche ko chabono bonsi pi omako ino mwensi pi nabangina moichelela mbwatwe ebicha bonsi pi ni mete ga gwinu mweka moichirako no nyasora abando nsia injugoje injua mwenzi inju kabisa igano na kinera Francis na butu ari basoma na barabwe inju mwenzi gocha suka gocha igana ari baraba bwate bya inju gocha inju mwenzi gocha ndiamana Samuel umuyega mali wanja muyongala chief nayo kuona director na bana tewe awere mon bawano abantu bari bari yadinyi mwasi pinchuwa mwasi pi paka abana baito paka abacho kore baito mwasi pinchu besiga inchu besia ondeta atigara no chikasi ni cheito wabo na baragaji kurugo mwari mate nchigo chaga inchumwesi bona ndoje nabange muri kanyuske chimari abana baito inchubesyo abana baito inchubesyo abana bali baito abo ino abo bara abane abanyarige inchubesiga abana boka abana ridia punda marra na basi incho iwa lusia incho abana boka urera mbiamono abna abana baito abo batu ningo bosio mukia mako yoro kwani ango musange kana mwanchi kama kwani mwanchi abana baba kwani mbiamono sana abana ira na magega abachukuru bamuragwa inchubusio bachukuru imuro
na bata bachukuru muragu no muonye Samuel rito komenya agasoma nyabyi oyo no asoma nyabyi ni tu bachukuru ngayo okay ngocha bari badai bono bari bamwabo muragwa mukyanga mako iguru mwezi bonsi mukyama mako iguru abana w'abantu bonsi bakire korera muragwa bamwabo asenye nju bya muragwa kwanya ngo musangire kano ngambu ya more musangire kano ngambu ya more mwanjira mayaya obuya bwa muragwa abana b'abama muragwa bakire bagwa bakire kwa abana ba muragwa pole wana ngwanja mwaka chemso ina chibusyo bari bamwabo muragwa kabisa yana botora abange lakini kwa ncho bari bakeya ncho ngo busyo bari bakeya keya gocho ina gocha nasika ubaro chicha nesta igo mwacha igo gocha rubera yana ino na abange muri chiruso muntu mano hale rubera igo nanda ke igo ma Samuel no hale mari na rodi ndakaro dikerese abana bakeya abana bane ko yarencinga yanguruku ninchise abana bane abo abarega igo bono nani mukyanga makuru rumna abana bakeya muri abayega abatambe mwagora abatambe n'abasambe ndio abatambe abana bakeya n'abangina babo ninchende nyanyubeka akichifu nyabere ase yinjo ndisikake ndiya mano na inu asogo jari tukeri asogo chakwa abana bamuragu pole nekenyoro ibona ari wancha umuntu yo makwane urabe kamati Esther na mwese ko mwabo na James wino na mumurundi tokurire gabo James nakina abakwani bana banyasambi ya muri mwezi abasani ba muragu mukyo ko bakoyiboroiga abacha kwa muragu kwa eri kwa mwaelio ndiya mana sana muna mwaigwa Samaria tanje nesta seito no ga botabori bwana mu machoge muragu ne kamati ndoko nyara kwana obuya bwa muragu tokore kero muntu ramanye timuragu obuya bwaye nabona mutika koranga abantu bariwo wasibibe machoge muragu minto nanyana rungane kimwere ta kuriya gocha matanga ndigare gocha matanga kero muntu kare gumbe na kikiagera timo kalituensi abantu basite bonsi baija kwa muragu pore nyangi yayo moelio njabone kitera sabe tutusebele nkayo muntu muragu kwarari makoya nena arieto noyo muntu muragu rurora otikiye nkeri lakini natikiye nkeri natika bana mbaro abacho korombaro na bakanone bichembele bone yente kanene nkeri tutusebele na maya na nitokora masaba senkeri twamanyire nyaka makuya akira senka mangana nguchiara o bono akantura abatoga Samaria sa enkeri na rutaba saberani yasa na konye enkeri abayigwa kamara ancho na bareke sama wakanya sa tiganya saba siseni mutware mbune mtomura gwa bulate mwere chimura butabulate mbebe chinde eni gamba to muntu kero mutaka bana seni gaba na wanya sa tigatuko omo gabwe muntu biya nanga karamara agenda kurwaiga twabasebe sa ngo ye maganda biyambi yamano itangani yongore ni Nyasaye ngambu yamonu tigamba kwa ngambu yamunu mwenzi nago kire aso musangere ko bu mwana umuntu nje nije ngomubwati marehemu lakini tali aso ko mubwati ayonko murunimeli akane marehemu umwana ko Samuel nyakangi na birita gabagongete nije bare ko rumomo gonge keronko barera mugongo nije bare ko rume keronko babereka igobono Samuel yoiga igare ko rumomo gonge keronko beregete na birita igobono no mwabonde bona reme
togoteba ng'a tumabeka ase amaboko a Nyasaye igoro ekiagera Nyasaye namoroche ng'a nomuyore omwoirire inche ase eng'encho buna tore moyo iga totari abaya kango torangeiri gatagete tonchoreri chindu chiaito erinde tumanye korara erinde tumanye kogenda igoro mbuya mono abairi bachako oyo minto pole na bakwanire mbuya more njerietane vaniskeya igondo kireise oyo minto morago. Abasani ba maremu Bersi Moragwa mbia muri mwesi wairire asanti abaigwa bana ba Muragu mbia muri mbia mono abaigwane gaika muranje pole asoko sirima mumino pole sana lakini mutu arobaremu lema na abantu abanene muri gaki mutu ali chinkwana chingia asemure mutu ali chinkwana chingia asaba chi amate cha mino samulete nguru James Maroko oyoke yande Muragu noyo mito minto samu yega mukio koboko igo tukwana nimbiya more. Asante sana. Wana watu wanyorani sene ndio mmoja. Ngoro gando minto. Ndo kubata nyambi ya mono. Njeri tanguru kufiri pobara. Okay ya. Wana utamambi ya mono esenge njoye ero kumonto na kwatoro gando ruaya utatiga ndo mungani wa muri tukuri auto kumanya. Kongenda kwanya ngo waikire. Abato baliyo ndito kumanya nyale bukulire. Muna yerega. Gonga tenkia mange mbiya mono sugoto nyora. Thank you. Nabakwaniri abageni ba muswati ominto nando yore mamu minto nabakwani no nyitora mabimbi mbia more Bwana Yesu asifiwe tena lakini nyitora mabena batoitaba rero nero chire mambi ninje osaye oyo muswati ominto nande gare mamu minto injo tokuro kwa babwali lakini to wonjo katwata abantu mwamoragwa nabange tole sana nje muna maete mwamoragwa nabange tole toisogoterere abantu bamoragwa na amogo kumia inchendo yo mobo monguno minto karo yo mobo mwamoragwa moko ngeri baga nabo baraje lakini baga ndiyo nabo goteba onyo ko maete ngo kuru kunga mwamoragwa tenenga bairi baito bakorore okore iga sole onyo kwero ka mwamoragwa koru abana baya bachukoro wa emchembe ne bonsi nje muswati mwabongoro kusofia nchendo mokoti bomongina nyerebo lakini asimu abwari nade nchendo mokoti bonsi biaman abantu bonsi bamwamuragwa ondeta yotora discriminate ngokora tolebo lakini chinsa na chira chimoroche umugako yo natakonya sana yo mama manno kararenge Nairobi na akora mangana mange ani maete njira teyo turamwire ngambi jamano wairire bia asante Ditangani ngwa kambu ya mono. I'm talking of the local administration. Ogambi, yon kuru chaye kurwali, and the water of you. Na monsi gombi so liba geriga. Na maene, na baya bete sugo shughulika omusubati minto. Na maene banko buronge sana. Akini rende kamoikera. Kaya ikera rende tukatoka nganjira teyo. Ikire oge ochire. Kone nyatani. You had no choice. Tuwanchera na tuwanchera muna rota banga take it that way. Igo so bwinge tukabona no kushughulika ngakito to gojicha. Tinda jigo ko genda bange na ringa aso bwinge tukakora tukatema tukabamo isukokora igo tukamanya gutirimbo kaiga. Nabo yanga otherwise na kirimbo ya mono isinki. Korigere rimna wa tebiranga maene mono no yumi tutanku nga muntu okorire iga ago sigo konyora nwale. Indibono lindi mbaya ikiri mote ya ikiri gana akiringa mbuya mono akuri mbemo. Thank you mbuya mono mame twara moyo yi bono nkoira nase abana bali ba minto ntomenye tina bwa abande bamenye tesiko
ngochakera bari nkorangeria umugoja mune family ende mwakwe bicha rinde twakora kwana nabakira abenchi bororo ngochakera birita oitu awongete komo abana baye bonsi pi abachokoro babirita bonsi pi birita bari bacha sengenje ya birita ga bonsi pi baiche gocha bari bacha sengenje erinde abantu baichora abantu siaroka erinde abantu baichora abantu siaroka baichora abantu siaroka mate n'abasani bali balega namba 2 nkwanire igora ya magokoro na mwanjete abachokoro mba mwanjete magokoro na atemye kumurwanirira asaike usirire ngendo nare gukwanira neki magokoro kerara ire garia igati mogete ande kerati mogete na baba ya roche gana baba ya tama isomo na muikaransa na bakumbiti na abantu bali bonsi konyora mbali twanje ine na barobo ando nkolengi onye kwa mwangete toyoga oyo mwanjete ne rolega kalibo so ikantra algo kwanira mono omongina nante betiringa ne elimo ando si asomenyete omenye numbuanchani nekera mababe irubnaya abantu toikanamo twakale grupu egente kia nabona twalenge Nairobi twakale tegente kia chisokoro jana njalengo na aba mamemba lengo na abasani bali balenge Nairobi na bakire mbyamano segas mwakalete timbo atimange ngokwa maokorongo bekwara atimoke egento ngo batigera no omolembe onde tabese kaleta sagasaga aka ekero magokora atugutirwe anye sagasaga go chugocha bas monyelete baadaye mbyamano mwigwa sagasaga teya Teresa bari bacha sengeje ya Teresa nero kubwati birita bari bacha koruwa bacha komo apole bari bacha kwa Teresa ni maete baria mbaro abairi ba Teresa bari bacha aya onye mbayo Ruth nchuna abairi ba obwangu nande mwaba bango abana baminto kababango emburangeye tata kogenda bwango nande muna abantu bagocha mogocha musaliuti eri na itorasuke Ruth kababango asogocha arabo yoko bwati David kanyakwe banga ocha nande mwenye gali kurwe kanyako tenana na gwasole Ruth abahiri bacha kwa Ruth korwa bonsi pi inchwa bali bacha sengeje ya Ruth na role bonsi pi inchu kakinchu bwango ekiagara chinsa nembure chinsa nembura abana ba Ruth sukango mutu akaiga abana ba Ruth sukamutu na Ruth naye sukotang akaigo mut aigo no moga kanyene igo kakie nariko basaba moy mokia magoko igoroiga musari utio moyego mugima eri no moyega nainu mwasali utu kwa sababu nogaki nainu mwa basali utu mbuya mono sana yato ikaranze bate biro ya masaba mbuya bare omo sabita bole tinchwa omulisi ibirengera ya sugusaba mochenu motungita tumurubugima
Biyamana sogotore koko nena sumwana mwanchu Kristo Yesu. Ukuwa toirogo semeringa norama kwiri agendrete gotora ndase asinge nchibibe. Ogo semeri no kuboki wan kuraroro. One family yumongi na mama. Na watu wale musaba. Remia bakoyone. Remia bano remia kanisa. Ni kenyorubo igo. Ni mirobirionsi pia keregendrete kerego taboka. Iritari agurie ugo nene. Tuasabire tukwigene tugwitira asiritira Yesu Kristo mubori wito. Amen. Biyamano David keya David inchu kabo muango bantu ba David bonsi pinchwa nakobwa mona bantu bacha ko bantu David bacha ko lera bonsi bibakanje pakaye pakondo bwensi naro monta monene abantu baye bonsi pinchwa oyo naro monta monene nchononda inchwa mwezi kababanga abana bali batebiti abacho engete abacho korombaro injugo cha mwezi bali bacha kokeya angora injugo cha kababango gaki kababango baka makoma kanona yora ego eso ke chianga chons ma mumuru karibu sana. Karibu ndugu. Karibu sana. Abana ba keya njumutu ana abana bao. Keya. Sukamutu na abangi na bao. No mongi no njumutu. Abantu abayimba ya. Abantu bala na bakoro bonsi. Basi. Enare ko kania moi mokie mo saliuti o mo yagaiga saliuti ando nchoka ko chirogoro bali kereri rogoro marore muna muragwa bwata abantu baikire motige familia teneine nabo batebire etanam onchoka family family onchoka ochirogoro karuo abakeya family ne akeya oyo matayo no rio tayo enjeninka manyete mama mwaba aina ya inu mubwate onchoka ochima mwaba lego mbiyamo na family akeya nere yonse aya bono oyo kubwatia Royce kenda keya bono karanza Royce nabo morego ekemwatagete nande mwajagiro kagamba kaira ngora Royce ega abana ba Royce bonsi pi na bali bacha ko Royce pole na rotata bagotera bakongu. Thank you so much. Abali bonsi pi bacha ko Royce pole bali bacha ko kerase asenje ya Royce mwatera bakongu. Karibu sana Royce sukamoto na abana bao akeiga abandi baronge maega igo. Thank you so much. Kenyoro abantu nande bande narolira bagocha esukamo ega kekoba sukagocha iga nali barabwate buya aya bakirende abo banyorire baranyoriro baki aya chi embura mokinga magoko igoro iga motabe nga Royce pole asogo sira kumongina mbiyamana sana bono bande karuo abande abangina obarogoro nabagaka balige nabangina rome balige lia abana ba Royce nali bawocha ko banyora babamanya oncho aye ngoyo nando gotacha gakie oncho kango mulige rogoro abuna bo Royce abana baye familia yaye mbiyamana sana baigwa karansa mulenda gwe karamugo tambuka enchwango mairura
mairura nere bono mairura nka mairura ne familia ao nchwa iga oyo abantu bamairura bonsi pia paka abana paka abachokoro bonsi babacha sukabo cha mairura ga abantu bamairura ngai bacha kakia eriyo girira gati agwe na no bakoimuka korwa familia mairura familia mairura yonsi familia mairura nere rusha mako muko basi babuate abacha como apole bacha sengenje ye familia ye ngai bagenda kyara ona kekebekire kwa jumla kero mondo bacha ngai bale nonya naba abagakambara aba mama mbara korungumbu baicheranigo mwaka ngayagena bonsi paka ruto chirema ruto nonyore korusoba ngai bagenda mugakorenga ngayana nakankorora kanarenga aba nande mbara abeseko soko bucha nakango kora ndabanda abarure bumware mugakoyo naroga tarendire kare sana kenyanya olo tatabinga mupiro kwa kumagenche ando tataitu ande school maga kenyanya karibu sana abantu bonsi pi aye mairura sukamoto bono na abantu bawo bonsi ne familia yao aba bali bacha ko kwa pole batigale mai ero mota chago abantu ba minto saliu tigango mwako liara ali na chabu atunga nalenga na mukwango sangana niare bakia itese ewa koraiga sawa koranga magoko iga bali bacha mbuya mono sana. Thank you so much. Bono Karanza karatika familia mairura abarembwate familia eri ya mairura bono yokensa mbaro basa bali baga na tebigwe mbaro basa bali baga onchokango iga na baba barara wechirogora na toigwe tibabugi nga baba ligere rogoro mbuya mano Karanza mairura bono Sara ne familia Sara eri ogira ngora Sara tenena abantu bali bachira Sara bonsi pi inchwa abantu bali bachira Sara bonsi iganga embura toko minyokia masisi yomongina pasta ngangara so aba iri ba Sara bonsi pi bali bacha ko mwapole aba bachire bonsi pi na abana bacha ko bamuragwa bonsi bacha bali ba Sara bonsi pi enju omwana oyo mani manyete na roli okare ochiete mwana oyo na chiete university Maseno abakobo yo mutai yogi gaiga abakobo yo mutai yoga emirande mutacha kamugo tambuka mwatambuka bakubwata kanganga yetu mwakolire mukibona maboko iga musaluti omuyega bumongina mbuya mano sana igara igo ando nchoke na go chirogoro baranga na Sara na bande mbai yoga mukyo mwamu manyiro mwana oyo momoroche ngana bweka ni muragwa mbuya mano sana oyo nde Beatrice nga yole ne familia yao kabo mwango
abana ba Beatrice bonsi piga na bali bacha kumwe koruga iga bacha kumubwatisia mangana atenna kwa agwa ulinde ga njwango abana ba bitu bonsi vekera ini asema mumino eko chimuino kogenda vekango igo veka bwango njubwango akatwa koli njubwango bali bacha bonsi pi bali bacha bonsi ayera mwigwete munego sambereri te chiko toburukani nyasaye nabwato kokani kwaye kyara oborandia eborenchera aya I hope bakorire sa akarango moyega ngambu yamano kwa eri kwa mongina biyamano sana a Beatrice tinango nabantu ba minonjo kinande ba abayigo bana onjo ke uchirogoro bali barugoro baranga abantu baho na bwabo ero abwe mubaro chego abuna abu Beatrice bachire n'abachikoro bamuragwa biyamano sana aya oyo bwo moerio batebire nga basabe tinko baribaga saba omoyo go chire pastor ga Marieta France Misario yaro nincho mugaka opitu ende nincho mwana obaba nyabuoro balia tigatosabe asengencho yogosika babolia omochenu tatanya sawe yorigoro biya mona na ene biya mona asengencho kebukyo bugima mone watwanchere twachirega asengencho yenyangi ya baba omone twanchire na watwanchere iga byonsi biyo karekana litukeri omone twagotigere gochasore onige karatulega twensi oturaye chinga kiechi ende karatogo soko oturaye sia mabra Yesu na sabre nyegenete amen biyamano sana Mary nero mokogoti nchugocha andante beti nabo ya kamenyete nyakoro elieta lili na kitora loke alina kyakoro mogumo Mary amete mogumo abera nyalekana bantu bayamba jetira kinonde na toko bakoma bali bacha sengeje ya Mary bonsi pinchwa tenena Mary bali bacha sengeje ya Mary tenena na abantu bali bara abayigo ba bonserio imaete muna moko nyakongonchia abayigo bonserio abayigo ba muragwa abayigo bonserio bonsi pi korunya nyaramba koru kerase bo machoge koru kerase moche minyoka iga egera mo akwibicha mo chiko tanga mwache tebo nyokorome mo iribaga aya abana igo na gote biringisa ande njengo ni natigalia abantu aya ma babuat basi twakorire karansa mokia maoko igoro iga mote bia abantu ba minto ngambia mono thank you so much Mary igo bono abaigwa mbale koru naro che koru kenoria naro abaigwa koru kerase koru nyaramba suguta mocha kogenda motebe ngati mbarangereti kiabanga gotogo chari ntocha injura bangina bainonye baro weseti nyore mulbu ati bangina injugocha mairuranga igwachi taliaye mairura bali muri abange abo baba shemu siaroka bwango senda chinda bwango igo naeno bono tinkomanya nole terinirago ema aba bonsi abaigwa inchwanga bonsi pia abaigwa ba bonserio ba Mario ke babwata na mange tigaba chaiga basali utiga ki pasta tongita ande nabo morante bi asene bile mogambi ontebi kyaranje bono na atakire oino ngayari
nere ngoteba oino lakini naro abande onyo oino tajeti oino tindamorora na riso riana oino no arenga oino nturi gusokoranga ibantu bono abantu aba nabaigu bonserio abaigu bongori abaigu bondari abaigu banyakangi n'abandi nabwabo sali utingo lakini amogotigo makwana abantu abe baranduani sali utingo iga mbuyamono kanga nabateba muna muchiete lakini bono nachi goitwa mbuyamono natebi guno mugambi ntige umwalimu wese ngecharenga ntige nabo bantebiri mairura nchwango naye to aya tumanyiri go bwekaina nabo batebiri ngori obwekaina ningo lakini yachi kobanke no liyoga naye inchu bono kwana marieto basi pole family asenge jogo sira kumongina njeno mare mwaka no chwando mwawangisa igonjeno mwegombia mono mbia mono njasa marina nikote masimailo abakwani aba mamembe ya murega n'abairi erieta njari sinyaundi mwaka ingiza umongine mperi sinyanduko yo mwangete pore igoro mbuya mono mbuya mono pora sans aba mame abairi mwacha mwesia wairire buya njeno mochogi rogito obugo kotaraka oyogol na babekere chiro moyenda babekere ngetani ari yende nechinyina na bete ona ari tayire buya mbuya sana weno muntu mungaini ogotobekera jichiro tokoroserie ande pastor ngere libaga diabene gantebiriga chisemo chia onserio anye chira chisemo iongonya gusaba libaga babe licho kenyani moja kwe bachanga naende mai libaga babe licho kenyani ngoyo ntarateba naende moja mbaro chisemo bakia bantu baminto tinkore tikiregente abantu baera bonsipi bakericha bwe kosinyirugo telena ngana ruete Nairobi buyamana sana togenda no moye gatokore buyamana etera ne aso molisi buyamana sami buyamana semero beremia wato gandirija sana nande buyamana bairi baito enjama vera batoere kurmutua nande chise chingi yabono ntagete ndete chikwaya igere kuro pastor chegati tonyoringana kuruguru kwaye kurukwana nero itakere bono gocha mutwa nyabio church kwaya mne kuro nyamondo church kwaya moche mwerga ni murandi nyabio sikanga mutene ina anye moyo ngade yende konde chinyinge chire nyabio church kwaya tindabara aya inchuba na bwango kuro mna mokuro nyamondo church kwaya molmaiga twarga ni murandi togenda siringo nyasaye
Inga kidogo bateria. Mbia mana sokoteru Nyamondo Church Choir. Nyamondo Church Choir kimoko na gocha. Konya gotedu ngaki Nyamondo Church Choir kimoko na gocha. Chikwaya mwatumire gocha, chikwaya ni chinyinge chire. Pata muno morande agokora nandi ngogenda tura matero. Igo onye mwatumire botira na omora ikwaya ngotera more. Otokonya gusikia step ne step kwenda kire kwa yetere. Tubaje. Announcement.
representative yo soro ko batebiara so sora ikire onyo ko ba igarura ra sano minyo kirata ngana gocha igo soro nabo muranyoro ko guga ngapo mbuya mono igore mere ibon Wokovu wangu, niingie mbinguni.
alikuja kutuchukua, ya dunia yataisha, Yesu akija, jiulize utakuwa wapi siku hiyo, kwenda mbinguni au kuingia jehanamu. Bwana Yesu atarudi kuja kutuchukua, ya dunia yataisha, Yesu akija, jiulize utakuwa wapi siku hiyo, kwenda mbinguni au kuingia jehanamu. Ninasubiri siku hiyo Bwana Yesu atakaporudi, ninafurahi wokovu wangu, niingie mbinguni juu nipumzike. Ninasubiri siku hiyo Bwana Yesu atakaporudi, ninafurahia wokovu wangu, niingie mbinguni juu nipumzike. Ninasubiri siku hiyo Bwana Yesu atakaporudi, ninafurahia wokovu wangu, niingie mbinguni juu nipumzike. Na kitoko materia mbia mona sogatero kuya Nyamondo Church Choir nandi nabo tukura ikiriga sema ya matera nandi chikwaya cheito morongo tera mole dibagirigia nindi rocha se Omoris Charles akoro saba alete pastor Omoris Charles kali mbia mona asiribaga karatwa ikirije sabune echi ekaro igore gukwana nenkeye iga etokwa ni twategerera buya kumba ngama stosabe saba tore tato itore igoro obakwe nande weskenene bya mona sinju waturaire kurumambia kesomo yego chagete ukara chiga kechi bonto chikuburinga na riao ekaro igore gukwana mona into nyasaye oranje to watariro buya ekaro turabe to gukwana ru nyasaye amangana tukune na datukini ekaro chiga kibune chiga efamilia yiga koranje kanda kwere munura rere biya one ga to koiguringa ne riga twasabira mukwani nyasaye mutu munura rere biya weka twakorire kya twasaba tirire Yesu Kristo mutori ito amen koni ni nyareganie pastor ito we district ga Nyamondo pastor Evans Omweli ega ture nsemende pastor karibu administration Mogambi tono ara segati Mogambi David Kenyanya naboigo na timu nene ya wali bakora base siasa they are in the midst naboigo wetera se amakweli omongina moragwa abara ya semeseye mbuya mona sana singe nchoyogo toira asomorobeli obo introduction na photo session asamalieta nchem pastor mo pastor Nyamondo a district iga tanga ni mambia na ile nsemo ya devotion nindete umurandi kereta ikaya yegoika elinde akwa na mona intwe igo tofauti rero amaliogi abucha somo kutano amaliogi gaba too much na nyambo na iga nana waiwete nga maliogi ra kirande bakala tegendoki yari ko banogo seru kwaringe ngoyo kirete aseru kuga kwaringe kirarinde gakia bangina nabari batene inabaga kabande mbale ngala bwate cyandika chifu cyabo mefuko moto ute yandika chifu mabwate cyandika chifu cyeno lakini mama etenga yandika chifu ngiya na matera ruru ne chikwaya ekera smaja asho bwate nabo tinye bigari byao na mariga boire ne yandika chifu lakini kwa sababu ya kwaya ambao wameimba vizuri mmetufariji ekiagara obuyabwe kwaya barabuna barachakaiga ebakwa guri bagari yabe bandi bategererete lakini agara ile introduction yo borande bifungo there is a lot of noise igo mwasi muna mwacha na senge ncho ya
amasikani arenga manene asomongi na morago yotumukire na ende morago ari kuri baganga bo kibono tago kumye mugandura sigetiege omaede tari kwege na ngomuganda no bega na ndu ikaranse tumbo waso iguru. Kwa hivyo kwaya zetu ambao mmeimba mmemsifu Mungu na mmetufariji mwatore mirie kigima abarai baito introduction mwakorire ngencengiya igatuwa bwanga mubaise kwiragika lakini rende yabere short Morai Samuel tikasi chao kwali baga barobe introduce bonds masikani lakini ende getoka tebanga goikase tuagendire ndanye bitongo byarengo ntinago kirega twasukire lakini tuegenga obwa matembure gati estima na maguta ya petroli obwa matembure obonene abuntu amba go fail igo mutu abere gatorasuki yake gochimuinde kyari rintwa chitwabuna nabo mugo twabera akeigo asinini nabo twari kubasaba igo ndete kwira libaga asokoreta abalisi baitu bosio for bakwibye kyara mbali chugwako na deacons baitu barabasigati abalisia mwasi moche elinde mwakwibya alafu umurandia we chinga kyabene amanyegocha balisia baitu deacons ikyara chitaike chichiko jigo chakobora ndirijo chinyora pi igonga ase timu elia moragwa rerete omaji wose ebaibiri na moragwa vons ikiagera moragwa ongoli na moragwa mbarengane timu yaka igo moragwa no manene igo asata magono igonga moragwa ga kolektegesa kia bantu barasokwegena lakini naende kiali mwana muwele tingangu achete kirasi magantebi kirasi tagi cheti mawo natebanga eyandika abana bamura gunkaiba guchiturega okay igo baigure nkwira na bali abalisi baitu nabwaba pamoja na deacons moragwa tacha akirite nyamonde district igabwatete station mogende ngima paka ndonyo igo abana iburete nyasaga ncha bakabekirwa maboko na indi bakamuraso ubugima bwake moika igo salute yange kabire yabalisia bya mona sana bwango iga bona mogana bwango iga somutinyi mutinyo lengo gatano ekanise ya nyamondo ase mongina moragwa abwate membership yaye ese register ya balisia bantebinga arenge number 4 register namba inye igo membership yaye gira se kanisa balia bagani eskure imagega no arenge number 4 lakini umutinyo renge mutinyo sabaiga ositu saba tugakore shere yabagotu eshere yabagotu umongina morago was one of them abagotu bagacho tukabaeza wadi eri twari kunyara kubaye kiara ntuko baye nene tutari kunyara tukaba kiro mogotu ase bari barengo eza wadi elinde kero yo ma agatwara gasa wadi kae obiye biche inkanyi yakanje nonye sebe timba alafu ngo chigonjoka nkuboria balisi iga asaba bonsi mwale koreto yo momu gaka no mongina elinde batotebinga buna batukindire ubu banyasaye tu abo manyire kabire ase bali babere moragwa na rurengo yo mbobo ango engana akwana na very fresh in our minds asare go teba so bwengenga ekegari ekekiabeire bono gekina sichingenjo chingi yabuna chiricheri tangani asamba sikani arenge abantu basikaine na iganaje kuwanga bari kugonkera ni abana omayete naje okumi ebinte tu akindire rero mugambi nturi kubimanya tokora na ndi mbese biro ikoti lakini kumbe nengencho yarengebo igo bwa mateburia na matukari ibintu bya changiri lakini to tebanga
ekijeso agane titumanye zaidi nobwanje ni buri atwale ganeretie nobwamate buri nobusani buri bweiguru bwakare na kare wethira so musalaba bona ndaite koreta murande bwiri tuko Florence Okero akabeiro molei ari magenche station naro kabeiro molei igabona ase chinga kiabene nabonta itekoira ribaga erinde mwareganie akwane amona into twins lekera gukwana kumuranche torueri sikaniririe iguru yare ko banga iguru yare goika timatinga ngocha gosoka kwaringi ngocha gukwana kwaringi bona nchamo naye tonyora chinga kichinto yareru erinde totegerere kurase umukoreri bwo monene gusaba turi kera gocha omochenu utatinya sai twere ndiri nambi yamone kiagera twarorire bya bwao asiri tukiriga ikiagera into twaribegete ensemo kurinde gwakoro gwanje kwa gwato ikirinde to shudie engaki enyangi omongina moragwa ko engaki enyangi omwario bono ekero tu akira se bitambo kire binge kuromambia twarorire okoboko kwao twarorire chinguru chiao twarorire obusera bwa iguru bono monene nande nesa ya bene twarikoreta omukwani bwechinga kia bene Florence Okero erinde akwana gocha stole kurinda yekero gukwana gocha sinkoro chitu nyasai bono chinga kia bene twari gusabu bya bwao etwasabire asegetri ya Kristo motorito amen omorandia wechinga kia bene karibu lindo kwa na mona into bia mono anya wacha matanga yomongina moragwa omongina bwesike nene tegerera anya gotageta matanga ao na yacha ko babia tegerera na dia matanga ara acha ko babia omoteri nchwa wata chi program koboko kebungo gya kabere ayo moteri kwen can you come please Evan agatero skagocha agatero ko e program ya beka gokune muna chisa chiro murayora atera kuomiro mon yana kogamba toto yo monene terang kene chando eke bungo gya kabere eke bungo gya kabere eti egurube chande to bogi mabwao asense beka omosara babo syobo mwegene yesase chincherachos rora rora uboko bara obora bugwa serio boba rora yeso mochata tame omwegene yeso ngangara sore anya etoma etime chande kuna kokoge chikona kuoga ga kitigapi omongina oli orere no mongina bwa masikani amanene na marika agoteba wasi omonto omonene aye niguna masikani amen na bereo ndaragenda tete kureta baraibane na barore baralia muraibe station ya nyamo etago etayo magenda very good magenda can you stand up please come in front haraka sana because of time njubu wangu baraino murau kabisa na haroli oyo minto fina akoro kufina maki madam ndio huyu tokwani madam ateka naye abana berotie iguru nonya turasama be nabakoni bweribia biamore biamono matanga y'umungina abayengencere nenkorengi koro muntu naye tagaari sisanduke rinyerigereria munuri igo namonyencare ngeigo nere bunara irari na burarare nakiorarare kore utegererio biambiamono a question eboli omurayo maganje ore advisor mongine sta motende where are you can you stand up please nande njo sabe aya menta yani njubu no choga ika mokore yau bono abara ibaito bali bagariro mongino oria asense mo yakina mama na bua yo mtofina na yo minto muraibe station ya ali maganje station ase konyendo more bono nde formalei bono bagante kwa retire but I'm not tired but no ande feel ya South East Kenya feel as the development yani magender no sir gosabatore mwanchwa Kristo Yesu
oe wo bonene na byonsi kera na kwa gwenaire twachira siki kwande ke skuru ya Nyamondo asingencho mwana ito mwanchwa araira se sanduki Omanyamwando matera aterirwe nondo bwateri ogiriaye omwabera omonene omarayi kira kiri busyo asingencho burandi twamuletira soro omusini omukunasa ebikobo byaye atyendi amatangaya tokorore buna tutana bakorora rinde tabange nabo barahonchokere gwetera ase amatangaya obakwe nando ebwo bonene asedara Yesu Kristo yoro motoria koro kwesta mora motende omwana ora se sanduki igaro omwana omomuro minto omwana bota maskania manene mono lakini afunga ngene tato korete ruda yane kama hiyo tinde wana taifunga bibere ama sanyara to kifunga kya Luka 12 ifunga bya bitatono kube kwa musumari omwana agende wene ruda yane mboso mi Luka 12 sato kero tuwaige ta mapemba na rabara iba kunya kukwana mangana makon na yana nye right now kuru asike funga kia kero kego jaruka ikomina ibere ifunga bitatu byuka ndikaranse omwana kuru brandi ebo tuwaiga onsi ayago kwa roso musunte na iwo roso munaso Nara imokura komoyeren aye. Asebi nyombe bakasa matanga my friend. Nari go igora sebi rama dodo tigere go. Tiango sebi na tigakuna koga takobe barimo asoma kutana bo mayone. Yaira ba pasa balita mangara makongo tono tono pasa makara to kura gere sama matanga. It is because of us. Tobwata mangana mange Moses ni we anya kware kwoga na anya kware kwoga from right now karagwa chino makutano okirikiri be blessed imbu yamana sogontegere. Thank you very much oyi mama nande menta nabonte ketente ngambi yamone kyara mu akirire abagambi bane nabamboro tira turaso mugambi mu chivo ito senior kengere muna narigerere tiago ndocho mu director ko kunyambogi akirite kiri korwache tetinda rogo kwana aitoke mangana mai what about us in train ngitona kuogera bon yani intro chingana mangana makongu omongino olibwe wengenche na narairaria omongine sucha ya Nyasaye reire ekero narora omachoge yonsi pia mukaya icha omaito mugambiwa omachoge ko yaje magenche ngima yabwata mubiro nese district chos este ngima korumokubo yamanya goika bono nyabinyi sengere district yacha yonsi lakini mwarai basengera myamul magenche myamul iwe kora iga moka mwese abo mwaru machoge bamintu kari stand up no goten stand up no goten onya gwacha tenene ga igo bono rigereri kora tenne mureka kora tenne bwango rigereri bono omusangera kana muruzinga magenchi yosigera singe nchobi yabo munginori salute ya no kora iga very good amangana maya orino mongina bwisiko ando maito moise ko mobe akoge iga ko yanda tambe lakini omanye to moise ko muya karinya binyinya gacha igotari uyo lenge bwengenje omaite na nche igo na ondu to gembo igo omaite na someta mo common secondary lingo trimbo ko sei to gembe senyora yengo muya ngaboli wulieta what about you oh no omonto muya akolicheriru wange egero twa kolege sakwekia mamo sabire nintaketenda telingere ya sa Marieta Florence Okero omo former rei maganja station wono iga ndo murandi asembeo oyo gotegerere dia inka FM engene yesabato Florence nero kurandi after lesson after mission reading nero kurandi mongino nantiane turu nantiane wetrase omorisi Charles Okeros Charles ngayorango can you stand up please stand up no gotere igo omwalimu igo oyino weterere mongino nantiane igono abanyabinyi nene cyane muri kurandi gombuya bono tigatoranda yandi Nyasaye to bero muya ekero narigereria abana batene nayo muntu Samuel ariko baretire sana chiguru buchinyinge igo narra abana egento kyari kiretisa naye kwara egento kiri kirase tisat egento narigereria kebungo njana na akonyi ekebungo kyari kiro kyara goteba Isaiah 41 verse 10 igo molidi omo somi kango chakire na kikyari kebungo ekana nge family Isaiah 41 verse 10 igo kego kwana mangana yengenche na igwa ngemwachie omo somi mata bantu
nebuku bari baigwane na botwa omaito yo sikaini no yo yero chago to maito koigora ori igwana ine no yo kojegora mnapa kani ira turn back inchuya asa iyo abana ba minto boss biba mairo bari batene ni gwana abande timoiroka asokorara kwa mama. This is the message from heaven. Incheni gonda mona inwe timo nyara ko mugwe charanga mama ochire muranyore garo mwiru gari igoro ayana inchera osienchera nyasa agotebanga incheni nche nyasa ino ninyare ko banko babeka chinguru imbakonye. Amen. Amangana maya onye ndi mwate mwesi amina mna nyabinyinya ko teba rugura kangana. Amen. Yes, that's very nice. Abantu bo mugambi kengera bono ba chamukire umugambi mbiye muno abantu bo bono ba bera mangana maya yani abatana sayo timokumia asokorera kwa mamuri oli nesuja ekiaraka omulisi atukwa nalinga abatiso tu 1970 register pastor teba gari number 4 no baga jitinya monda ke chikwa cha terire kuna nyamondo dori kasi mwatera mangana dorika nabona abategerera sana abana ba minto banyamonda bakina mama bariko nyabara bakisange ba mamuri iba bateranga nare ngo mukungo ya muri kuri kudori kana ende ngabi oyo korete mirememia like berries muragwa biya muri akini abana ba yemba atende nanje na rambu ya bare rauni ko iro mo ngenya gitari paka mumoire asakoro ku Kenyatta Nairobi tari gento kiye chacha iga abana ba ye ibore tena bengencho na ina bote ko batembi amune kera muira mama rakini yasai akaronga tigati mukasinga kichigwenereta akera naligere rio matengo ikora sikwa study naligere narore gentekemo na kuminga timo kumia mama orita kweti garaire asege kege sinini is coming. Jesus is coming soon. Yesu ngo chale bwango okoruko musacha bwa basacha na ende simba ya Yuda iyo bweta makweli ngo chale abo kibospi oyo bogeti omwana olibo mubaraka kurwase getabu kya Luka isaro na ibere ebungo 14 omusacha oli okoroku Yesu nero musacha bwa basacha oyo bweta makweli na ende is coming very soon ngo chale bwango onya tora onjoka ote baine onya tora asaye kwaya igoraire mukere igoro kyare mukya mato igoro ekere Yesu itongo cyare bono singa kici abererang abantu bene bakwete mbaboke ngakya mangana yago teba Isaiah 19:26 Isaiah 19:26 abantu bene bakwete mbaboke abantu baito bararire abatata abamama abakyanga aba friends bararire na mama muna ararire mama berries ngoboka bare soon and very soon ekero musacho oli simba ya Yuda agocha na ende gagocha bwango mono ekona yate emwanje madam fino agonkonya 1926 ekitabu ya Isaiah 19 okay Luka yate abonga omukungu oli Luka soma Luka morabona Luka 7:14 omukungu oli orengo mubaraka naende karama iwa omukungu mubaraka naende karama iwa korose gitabu kya Luka bono ngote binde orengo omukungu omubaraka abwato omwana yomo gari gosoma primary omwana yo gari ngomoke mama mwabo gari ngekerema akaranga mama nonyore kerema gekwagura igwa mama ombuli mitinyi kianda onderera kwa ondageri na kero kigundo okonyie ndondo nakina natona naboli gwerieta kose naboli erieta amen mama tari obwengenjori tari ayo bwa macheso ori rairari mama agakoboli mitinyi kianda agakonyie ekonda agakorageri na kero kigundo ari kwagenjagwa osamusoko bakokobekere ngori gukosina kwongoterende yabuga na chokochoko yaigota mama abaiboli baite barendwe mama mbogoli mitinyi kianda ondera kwa okonyie ndondo okonyie ondageri na kero kigundo nakina natona naboli gwerieta kose naboli erieta. So let me tell you omukungu oyo omwana yakamorigereria muna mama omwe abakorata amani gochigorare kerema akwagura akamate mama you are my mom and I love you ntagetenko gorira sawadi ngotenga mama ningwanjete gere gitabu kya Luka inde ekera mobe kabo akawenda omwana uri akarosi ndagera yarenge gutyoka buya akayebeka mesa akabekera mama omwe aba mache babu akachugwesi akamurira maguta amone yanga obwesi byakora agure gocha ekera gare kwagura omwana yakati site wotige sukuru agateba mama oikamurende
agateba ngatiga ndende mame kera tata te yokure mwana uri akarosia ndagere yare gutioka buya akamnyoka supermarket asiko moreri uge kero mungno no nyore ngekera maganje ta mauga ekera mnyoka ba supermarket agaike supermarket omongno uri dabaigwete ndagere gutioka buya akawa kurwari buya kira mafuta agaja kaikaransa arigeria so mwana yachi gotia egere ndagere ire mesara ngasa wadiki akamwa bana banyasaiwa mwana uri akaenda supermarket akabori uga nyore tari arengeri tanga nini nene ugeri nirenga agatebu chibese chinyinga tari kunyara ko wafort agateba yaya supermarket nene na agasoime naenda akanyori ugeri ndiria mwaborike agateba ugeri irenga agatebu ni pound na bwata sumuguku agasmile agateba rinye omondi we supermarket no muntu lengo mongaini akamotebi muse na kibono gwatigari ugari tangani akamotema mamo minto nekere matata akakwa akamotiga ngatige skuru ndaite ko muhoro kinga mama ombogori tie metinyi kyanda kandira kwa akakonyendo ndakanda gelinga kina bono na ikerega mogorire sawadi riuga akamotema muse sengi kwa kwenda mangana moya let us stand back tura baka siru ugari rinde baka ikasiru ugari ri arigari nene omondi we supermarket akamometera chibesa akarigora omwana uri agasmile mono naenda akagoka no moni uri akaikarazite arigerete omwana wa kuruma gocha maate arasa akuruera nenda kerege kutyoka buya mesa ono ririka omwana agochi kominyoka soma goko monene agokirosie para tarigere rogoro egari egata ekamuaka ekamurutaisi liuga liria abasamaria karaba kominyoka akabatenga please liuga liga libwate ndiba manyinga moye mama momote pae ni muanjete omwana uri agatweka mu ekeratweka mu abasamari bakagenda bakabogoria mwana akairwa sairu kunyagitari amongina akareterwa liuga litari amanyinga ensemo iyo mongina rigete no magoko mona roso mwana yakurwa nenda gere gutyoka buye mesa akanyora abantu bakurira gocha abantu bakurira na mayanda okobori miki ngamongina pole umusacho ndaga etaka mutebi torera akabuli umusacho yogonte bitorera na maito bugima bwane kero mwana nero bwato bugima bwane kero mugaka kwete na ndo umusacho uri akairorera kya kabere agateba torera egaike ngakyo mwana uri areko enigwa ngende bwango egaike ngakya umwana uri areko enigwa umusacho ingoyi soma fast 14 taro umusacho no musacha kiore gote yo mubura kanga torera iwa. Oh, thank you. Can you stand up, please? Ewan, musacho ingo yo kogenda ngaso mwana getonde kara machuma ko beko mwana ko chasobo ina iwa. Musacho yakagenda ange. By that time bare ko beka bantu kige lakini nawe desito ko beko jisanduku muna mama bekirali. Aba bogori omubere babogori ti omubere bo mwana oli bakatenena. Musacho yakakwana iga. Omumura ekindege tonda agotebi machini omumura na agotebirie imoka omonto oliege tonda akaimoka akaikaransa agachaka gokwana omusacha oli akabwata omwana oli akamamwangi na agachaka gokwana getondo gekaboka amen oinero omusacha bwa basacha babatoganyete omusacha bwa basacha ngocha nere Yesu Kristo simba ya Yuda amen. Yes, ngobo kyale bosi pi. Onyo boge ti mwana ribo mubaraka, yani kana bantu baitata bogi, bosi bingo bokabal. What about you? Inkyo ganye tayo tara onchoro chimu cha onechi tabichi yao. Tomo wana Yesu chinga kikabalo mu basomo sunto tarata. Iwa. Abana bandi babira batindi babasa bayiboli. Abana bandi mbayinyore tinga ngina namo bokore tie metinye kyana nenda akamorera kwa kamuragere ne kero kegundo. Bona abayiboli bandi bachandekire wetera singinsha abana. Bana babire kekolie kebenya bikongi tari ko iwa. Nakibona marika goteba marika goteba iga Proverbs 23 verse 24 22 24 na 25 yani emerenganyo osini na 3 mstari wa 22 zomera bwango mangana chisa jali to komnyoka nelire igwa bana ba minto ne bwese bwa to boiboli igwa isoko iborete mbia mono mwana minto na ndo some 24 to baisa go cha nyoko ekera agotire iwera isoko iborete na to cha nyoko ekera agotire igwa isabu monto ro mwenye no boronge iga ko bono mogoko monene era yo iboiro mwana momura omongaini
nago kigwenere tigago kigwenere bago kisoma buya bago kisona nyoko bano okoibore tako gokere igo notige igo my sister go kisona nyoka kore moyo go kya baibuli ba kore moyo igoro te yora gana nyoto sigeti baibuli to go kya baibuli bawo tari yorora achi yo lindo goro biamore kin minto go kya baibuli bawo inyo mwemuri akobogori mitinyi kyanda na endo kamera mauga enda yaye ime pakebi go kore bine kwari ko mobeta enda ime na ndo menya go chago chayo moibori igwera isoko ibori tena to chanyo kekera gotire abaibori baito banyode chi stress banyode amarweye wetera singincha abana babo abana baretire chi stress timbe no ngo tere kwaye umwana ga minute chitukyanga chinyenje inke ko kwaro moibori stress bana baito igwa yasa na baganeti bakaba muri bose bakire imeti baretire imechano bakaba muri egetabu kya mikesa no na ibere bungu bitano mpaka bitano kemo umwana mumurani yago chayise umwana umusike bwamena nyina mukamo mura bwamena nyina byara ababisabo nto nabantu benyomba yayo makane ngibona sero choko sari tubata bakuru jita kwende kya karokire abakuru jita busato ebinte byasare kire iwa abakungu mare bakire binyoro basare ona kiaro sira lakini ngoja kire moyo ekyo igubano uri okwana kire na tura igwane kya chida gacherire abakungu bakire binyoro baretire mechanda sa abaiboli abange bakule asengi abakaba mura na bakaba mura abange banyori chisukari nechi stress nechi pressure asengi jabanga na byara iwa ninki bana ko cherenka yabanyene ochokusari nka yabande kwanya romo nginondo ko iborere to musacha nando kaiguboro musacha omede chinde rupaka go simairi akobori rieto gaitaba nando maiko bokwani ngomo ngina bwakire omongina kwanya ko nchibara biyamura neno mwanjira omongina ko nchibara ngomo gaka bwakire okwani sobyara ngomo gaka bwakire omogaka kwaro kwanya roko nchingoringa barana ngoli biyamura omomuro ko ibo omokungu ko iborere to mama omino ko iborere to musacha bako musacha agisibi akasoma agakobori erieta ogateba I am so and so biyamure keke bana makai bana baminto abaiboli bai wa masikani nyego tato menye miake mengo mata na eno moiboli na ye mambiende munandega na korera na ene korera ko mambiende akorera muno ko ba manyanga korera kyang taibuki kwani moiboli nga mama bwakire akero go kwani moiboli nga omongina bwakire mogaka bwakire ndobwata bakungu batato ndobwate ndoru humani togatwara asiki humani togatwara awaisi humani togatwara apepi humani togatwara eumbu humani omanyanga ntaibukiole endoru humani nerie kona kuoma na chisa chose asenka paka none chingo ko chiondo lete mpaka none bibusi biho tamugoji kyage moyo koda kuoma na lioma ringo monyire na lioka akungo korokwe umbu yakutero mugako yemna chimbago chesuki bona ye wacho chakora chimbago musajo itamanyeti yani omusajo tukwebiso burangeti kurumwina andiko mutaka kurumwina biyamure eumbu basacha bange bago itebikoye bobe bachande kireborere ande chipedi siti bakorera chiri chindere choka igwa bana baminto yako omukungu eumbu kaba omukungu esita omukungu awatanga amaguman God can use to change the world kaba omukungu go change seba omukungu ora kubona muno mungu oli akwa yeri adori kasi atera muna omungu oli ko kore mirememi yako sire kanisa ko akaba number 4 ase kanisa elibuna yako 3 igota akore te mirememi mungu no batisi tu miaka 19 kare what about kwa batisi tu kora kinyo chande te kwa nayo ri umbu tikwa chinyinge chatwala bakungu chiyumbu siatwala bakungu chiyumbu igoroni ge koligeretie kirete kiri abakungu bako na kuomana bakungu bako ingonya bako na kugambana ineme chando igore koligereti iwa omukungu ndokoro ku asiki humani basacha bange bakure gwetera singinje bakungu babe mukungu mobeni garo bogunda sama goyo mugakoye omukungu myani gare gutwa sama goyo mugakoye mangana yakuru asiki tabu ya Proverbs 12 verse 4 merangani komye ibere bungo bine mukungu muya kabo mukungu muya no nyangu akwa ngiye kori gukorumaga ngano mukungu type kwa renge muna mama atogi huwe ngencheke sakukiria nyabidini yose maganje station yeimoka yose yatie tora asengencho buya wo mungnori
asiki huma ni noyo mokungo ruarete chisa chose lakini umurigeri oraga round lakini arwarete iwa bana ba minto iwe bechanda to kumirana nero singonge jitu etire tumira mangana omukungu akote yo mugakome eke unekeri ambwatere gaga mugaka iga mugaka moteka na kunipenda tagurere na chire kotore chai abagaka bange bare ire chise cha nandari roda umura mache nusu kenas ase mboto wetra saba kungu bare type ejo mukungu rabugetie nse iwa iyo mosacho uri abugiri tonga chire kotore chai omukungu no meyotenga abana bali ngecha yita mosi yembali omongino wake birasi nane one ende yako na kobonga dimbu mugako itecha ndo tolecha igo mirre tari mugono ando pimecha kago chamara go matega gwaso monyo maka buomire pachise mugaka matega gwaso monyo nyareki kago cha komoro kurore teba mongino ngakyoga ndo ya yo mugaka nande nkira na ike uno kirikira na ngakike chameni mwoto uno kirikira na naende mongino karasta na ne kyele tari kwabusa echabu yeji sese gerege sinago etabia boncho mba bibegete echabu ge sinago eta omongina no ikarasto ngani etore ewa bangina bari chipanganga omoya bateba ma abana bali nyesu ente echamba ne liye liberera ewa nyesu iwono muga kochire nyesu ente yike no kana Kenya nda kyabwatira dande nke murieti mbiye murekini igabana banyasa igore toligirete kirete kiri. My friend, let me tell you, now you're going to have a boy, or so we select. Abana Batten and Abana Bakara, America, Abana Babanyandro, Bakwan, and by the Taban among the Nairobi. Divide a commander Nairobi among the Tarakobat devising a soma. One night, Nata, Begate, or Single, now I am to some Musicasana, and I will and you get a Meka Mekokane, Masa, and Naruko, Nara. Where was Mexican son? Among Lorina, that's one minute Nairobi, Yandro, and Yandogan. They are Rajakan. You akamwira Nyorobi ngorote kwa takori Nyorobi ochikorwali wa no someti abana bana amba somete nane na nyoro musubati okorukuga okorukumarisera konge kanisa naye mama atigirege biyamwe goma ate muna nacha na somire binde magi nyotra some bintu sabria igwa mwana wa minto igwa koba mwanya sai no konyoro konene omokungwe umbwa igarusa libuoye musata no beta chiri buno rabereti miteliyo nya kobwata omokungwe umbu toko kina buo okoro siwese chiri kwa retire omongino munya gotogeria abantu binyoro gweta andiwa omokungu gweta mwao manyonya koleta siri manya koleta siri ya mwaye mwao diria gwa chiri omokungu mungaine bogetsa kuma aho isigumani obogete maambi omokungu mungaine orosire abantu benyomba ya yendagera no omokungu no chire gusaba omurero okoro omokungu gweta saba omurero buo edbox ya ne sarigete omurero komurero mugambi omurero aki omurero imagine omokungu kwa mne komo disana kiya na karibu no mongire ke muntu ya yecha engeye omo yecha na matoka abere oro manana abuoye na ne dia chakire kwa rata rako na no mentali toka linde oro mangano korapi ndiye mure wadoka ketenga ko wetanjira wo ka ketenga yore buye watebire ngane ngari wo chikokoleru jameni abakungu bande watangari pangari ngeriria ngairire ali abantu bakobori ngairire kwana kwa mokwani kwa munyuta muna yuda sia nyuta Yesu akateya basikari ngane royo oko nyuta my sister yole ani ako gambeta kakokora ago gotisa my sister jameni to iyo sabanya sawo konye atakonye tumngainie tababanta bangaini iwa mokungo mungaini nera mamuri oraire orosetege saku na abantu batene na embura mokungo mungaini akato kurire mariko machani kurase gitabu gekorokwa Saburi 79 verse 9 Saburi 61 71 Saburi 71 69 verse 9 to basa gonchware kana agotire abaiboli igumuna mugwenta gote yabana abaiboli tegana lingana ni aliya ino na inche no moiboli baba gonchware tababia igwa bana aba minto bali bara abaiboli kwana igasa abana bari to baisa gonchwara ekero ndabe nagotire omwana nana abagore timetinyi kyanda na nenga korera kwana nenga korage na kero kegundo gakino gatono kanda Nyorobi to basa gontiga ekero chinguru cyangereire na no tonchwara
abaibori bamanya igo na abana bamanya nganto basoko chwara abaibori baitu na bengenchana ni mono mana se barabukanga toyo kerioro nyorobyo ko gendie gari yao kirete obegete akikoro isiko igo obegete gotera sigincho moibori igo moibori agwa maskani na ayo moibori no wo mogotu onye ko bwata moibori o na ayo mo maskani na ryo ramenya matuka mange abaibori baitu bagwa maskani ande bache barendwe na anda bantu monto mone munori aine una maskani aye ekeronta gete komnyoka bwango ngo korangotia ntebeiga omwana naroro motindi aseise amariko ngaro chamanganae na anda ko seri ngina kurua senka igwa ayo mwana oli musaoria jameni okweregereria nege saukia okeregerukia igoro ya tebire omwana naro motindi soma mangana ayo tari ayane Proverbs 19:26 emerengani komya kyande ebungo 26 omwana naro motindi aseise yani isa kama etika no wenge nchana ni mono omulendire bako ukinire bako sige omanyira gosigikia amaino amaina arenge buna chio sibekiri gati bakyo mwana bono manya kumutindi yera igwa tare baba omwana ro mutindi asaiso mumurori aye igwa na endo gose nyoko kana kwa munyometa igwa okoreto bosoku asenka ya nino gota my sister no ikaranza omwana ro mutindi asaiso isega ko matengo mwana one otare ko baiga otare ko omoku omwana onyoma bakungo meronge bera ko jakobeka saiga ko komatenga kiayo mwana one ko nyoro no nkimu ko nyoro buruire otare ko baiga omochaya omenya goteinginanga aye mukungo liaye ngoja tinko nyoragu omaete ni igoro ni getegerete kirete kirie mangana yankarari arigetwa barabanya sai omwana oli oro motindi asaisa chamene tware ko gotebinga oyeba to irorera siko moibori munari ko muna kwa munyora na ayo oro mogotu bwato moibori igoro te ko murembe egetabu ekemongo somo gekoro clinic oma ya dunia ninga jete ko somo bitabu oma ya dunia iyo ko nyoro mokungo yo ama mokungo ya makamura kama kanyomire ebi murambire bitari go tingi pi bikorengera yangene miyoro biamore ke korie ke kebenya bigoti bikon igwa ebi murambire bikorengera yangene miyoro akoigora ama ngana yo kasubati areta igoro kanya munyirira iba agwenda ko tingi pi akonye family yao mokungo yoiga akakata yo musacho kerbanya ranga ngina biaro gotire umato mungina ka gotire na bakobeke sigati na ndobekera nyende tamaiti ko sobekera ndiri kereka mocho koronka yaga kamote mwanya korayaro ako yake sabuni ta kubiringi sera yetie mengorori amakasubati akakamya koriga linga yani omomino yo abageni baito bakocha kurusito mambia aya my dear no baba tokonyore kengine kekerega kekota moino kaniyo chio sibokire rigati akamoterenga kimaidi atokora egento tokora etokumotinde kabona marago mambia bageni bagocha banyore tayo eke mureke gotin ke korenga yangene emio kakateba yes my dear tokorebo bakareme mbere botukobu bakakururo mu ngori ko nyomba yani nga mune sese ngo tweke ro bwate sese ndeu na ne ngotu dia bageni bagocha ko sibako sikiagero ko necho muyi tararaka mama nyango yimwenya bantu na nero iborito mumuro iyo mumuro okorengera yangene emiyoro bakabwata mongino bakabwata bakarimo boino botukobu bakakururo mongino bakamotuta ime omongina akorenga mwale ko akorta mano chigo na no mwale ko ngita mago ndineka bamwako bokombe na kira igoro ni gerigereti etegerete kirete ekana somo mugano yo inkanyoranga muna bamutindeka bakura iga bagasira mpanya bagaturusyanga bagatutampanya kanyorekana goikarararaiga igoro tari amachesa babere chibarimo bachiri nomba yandi bari budget igo momura kera kwa nyoma tingi bigi rengera ya tambake ekera gotebi webinto manya omukungu ago kwana mangana 3500 per day no wachina cha geto kwana wachita kare tingo ikagati mbugaji iwe iga mangana to kwana 3500 per day tokende kwaya totera mangana yera toikaneka tutumugita amen ona yo tara se ko na ko na ko chamungane ko na kwante obisibwa muao inkyo ko na kwante obisibwa muao wono ino mukungu akoreto bogundo orobo gundo asamo ko yo mugakoya igoto lende muna bana banya sai na ndo manyiga ko lende ngote abaiga abasacha mu manyiga abasacha manyanga abana obwate no mongino manyete kana abawo sembali bawo chata ngo bwato mongino mwegenu sara ngo akotenga no bwato mwegenu ngo bwato musacho mwegenu no kare nero ngo tenga no wato musacho mwegen igoro ni yako tebe kura se kitabu kya 117 verse 9 amonene bye ko manyete enkoro ya mwanya bantu nenga ine rimono oyo bye ko ranye manyanya sai musacho ya mokuru kama ngo ko randa na kole musacho koru kama oyo
Amateria komposa ye kwaya iwa. Chikwaya. Na anya traso ye kwaya. Akere kwaya tere ngambia mono ikira yakora chingikiga bakime kiye te bakwa tere kwa tere kambia mole. Tari ogwe ikara so tari waka nambia mono na ne nkwana kwenda kwaya o etega tekere guru. Akere kwaya mono chikwa cha tere marita chuka. Yani ngone ngumna cheru muna ngona nyamonderi yakora kuruma mwara uniform yabege chendanga yachira. Ya irukire yachira. Igo nawe so kwaya. Kitabu kia bakarati sana na mebungo saba. Timo ngaineka. Yasa ta ko ruwa cheche. Kende gesho monta ko simeka. Ekine kia ko chakogesa. Iwa. Nya gwachire kwa enjwe kwa. Nya gwachire mwanya sa enjwe mwanya sa to kore mere mukaboro mo somo sindo taraje yesera no mosacho oli simba ya Yuda. Eto rusiense yeto irenga gutmoka. Iwa. Omo sacho yo buya ga tugete egento abwate egento gekoro kwe emboli. Nera abwate mune tugo naenda yanje de sana. Amone sese. Ekoro kuminini. Omo sacho yo iga atugete ebinte bibere na bwata abana batata abaiseke no mongino aye iga babere batano okomente genta abwata nesese nemboli naenda yanjete mono katari ase kwaya yani ekwaya ngene kolinga akinyarebe naro ogotero kongo chigotereke yani ogwaka mario gipaka paka none mete yatabanana iwa timo ngaine kanya sa ta korua chacha kende yose montago simeka ekine kiago chakogesa musacho oria anda tarengo mwege nwa senyo mabakorete no mongino ye nyangi iwa nabatenga omonto oyo komanyanya enkore ya mwaya bantu nya sawo monyene iwa omosacho oria okirete agateunga kamau ngaye mbori ande na yesibeta kweta mona ach abakungu mbari abate bakoroku apepi human akamye kubuli mbori akakuna nere yo kanganjete agacha kabuli mongina ne kyoje tawa kore mbori yaito yakule amane pito ko yetinde kayos apepi gumani akamotenga nayo raro oino mukunga mwana ochiko mugaka ko bodi ngana to kote bana oneli be gai apepi gumani akamotenga nayo raro akaramna tindu ko nyetu kutabano enkuruse kimeke moto esese ko arabuya I'm the head of this house anjenye bwata ko arabuya ayo nyekune abana bali to aniya ne kere to yeli to yekole akateba garawo mwaka bakanyanya mboli ali bakaruse kimekemo baka esese karia yali banyeka chite buyenya meria bakanyara ese ko bakorangira esese maminga minini eko myokanga naende ningi nendagire ne mokonga sesere buya mambie no mugaka karia akarara buya umongina akaria abana bakayeri bakayanekera after week yamo omonto korangira ekamo esese yaonga yere teria esese yekwete mwina akabolinga who is next tenye esese yakure omwali kama agateba ngokutore twese nyombe ngima igento tawakora ninchu twangame twaberane no nyantu akutukutora abegenwa bakabeke sako bakaikarasa bagasaba bakatamuna bono tikatwaberane na nyasa twabere kiara twakore ibe omugaka tangana kwangame kena yotangana gukwa mwaka agateba amaino monginone munoreiga tindi omwegenwa senyomo enyombe eri moina ari yomobora kodi no amenyete na ndi ninche mwaka chirite nyombe eria enusi yomosara one no gocha sigoti chiri cyane mbwata maruni echine maruni no ngazi begete omongina nayo sabo ngabere na nyasa ngabere ekerango gutore omongina ngabere mongina batokalia mesa na mananga ya yankwa bra twale irende mogaka omongina naye chaka omongina ndero renge ke gwaramba mono omongina kamnya gateba mogaka kominto na gosoroire njabuna tu akorete nyangi njeri njo mupe mono abana bambwate batatu ondeta yoro yo no yomo kora njo mugaka ngabere Rebe kaisa kamigiro minyoko konye umurwaire ore gari ari isa kamigiro rebe kaminyoka ngo minyoka igo konye umurwaire na akorire ntete goteba iga omongino ori nero tare ngo mwegeno no nege kone abana bali abwate batatu mbarenge bakamau kamau ari gotumi omwana igotumiga omotisa ngako gwekare kurwe kiongo tiro kumbe tare ngoya kama akamatemo gako minto ngabere njenje na makare ngabere na nyasa ngabere kera ngo kutore mugaka chokotokalia maiso na maino ya yo mugaka kwabira tuwale kora nje ngabere kwa ngabere abana you know like son like daughter like father like daughter like mother kaliyo na kia bana babo bale nye kwale komnyoka chimba ko kwale ko komnyoka katatu bono komnyoka bale 8 ke kaliyo ke kebenya bigatu bikongo ama ali abana bakataba abayiboli baito komara nje mutu abere
ama ene pintu twana korara nyumba munari chokoni etokobeke iwiborire twareria twasoka twagenda ne iwi binde mwara togochana mache maambi mwagoka ng'abana bitu n'abaye batoretere amache bamenya kwenda skuru ntuntu tori korara nyumba abaibori baito kamuranje mutu wabire ibacho gotokaria maisa na maina abaibori ete bakabirana igo enkora ya mwanya bantu ningainiririe yasato konya kera twachire iga twanyore semina muneye kera yo monjo rekiara yeso ngochare bwange simba ya yuda atorusia senseye atoira senga turabe komnya kana kare amen bona tayo mulisio icho sabe bwango barongo no choga ika osabe tukure magana tokenda na the chapter mochenu tatnya saimbu yamuna senge chilingana musombo atwaire koranje tatnya sai tigali gwas chinkoro cheito litokonya sobogi mobo tokanye tobogi ma bokorenta sobosi bwense lya kabere go tuoja twaro sira sense tatnya sai bone kitambo kiro kende tokoenda leta lya uli ba kweke atwa sabira sitara Yesu Kristo yorobo leto Chief Nakioroji sawa abalimu muranje Mabiro cha square. Mabiro.
embura yaitire tukaranse biro ngora tugandira muyiga yagutwara ubwoba nyasaye naro nabwate miroberi tutiga twara ubwoba nembura muterire gaimori ikiwango nagotera muteribe swaskwaya kise chine chengo abagenyi baitu barakwana igo tigachikwa kiratera kurotoma kubaribaga igo toremererani abairi baitu basani baitu tugatwara baremereri ekobera nemeroberi tokonyera mmere muteribe
mbiamono muteri wasiri bagarigia nandi chise chingia ninchiro cha semo chifu ito atogendi program yake igo munagukura getiongi cha chikwaya no muramo be maega igo muberange chifu libagiri gwatango ay je bayiro gwangire mangana gere mangana bajire ma bora gwale badire odera ora mbako nyugwa pamano ile bako gena badire muraguge gwana dadaga nanengo maega kamaranje ngogora dole ndogora nesagasaga etato goki abantu bamintu none mutaite kogenda anje tukwana gento kembo mogendeka na umulaka nga tukirite andro jegendete abotokero oche abagina bamintu motri na stand yaba abamoko amba mota tuanjira ngake kwaya tuategara we mwalenge na umulaka nga ruana gendo ochiereka litanga nimbia mona so oche nyangi omongino yo minto onyale ko bogo ruwa so boiko bwese nyuma yo okora maya na mwakwanye kurumambi abatotegerete na mwakwanye na na mwacha na okere na bare igo tatigale no maete manyene taji kora inu moji kora magana to kumanya yande to de ye family tataje ko de binde na ende mna moyo na wanda wanne mure ayane na re mokorora kamwanya rolire mwasi ngo moko buria igo mbuya moga ne report kamili ngangigera ono mugano ebuna imwe tumuraterwa ono mugano ebuna amenya gocha mwanya ora moke igo kanisa kana amenya matuka mangi iga bayiro do itana ni waga mbuya mono asichinga ngo Jones azo kubwaterana no gocha kweru kwa masikani abana abaye mwaratigaga abamura baye bale babere n'abajogoro baye mbaba banka atigaga negwente mogene momanya nga yumu yo bwate steering nga yabatiga naso buya musina so bobe moru amogo ika bate umuntu ore tubiga ngimwa embo yaba na yura auto ko bateria eko amonto ko yamanya enyangi buneye ndo tako kwana kando igo omongino lero buna atira bana yaba babere na abasike ba yaba speaker ejimbo abo bale buna mwarara ndo wende wende bana abaye steering yo mongina ko roli mine chando ndo tako bate binsa mayro na David onko bate una bamura bane enkeria moranga ya kirte munere iga eta bwato manyene bono mongino ri ochie bonzeri ngo bolere wangora ngo bolere etigale mwa mairura etigale mwa David ebori ngambo anda yo chega asa mwana mongino mino aera kikwa yose yanana aera kila reke meroberi aera ngaki nande bate aba mino mulema mora gutaye koleruga mongino taye koleruga iga ninka ni maete merobera igale koleru bunesu tetale tiga lakini otua kumeti ngalo mongino minto enyangi haya roire intwa bagene ndoza negetinga nyama neta kere ko baiga odema wo go sali asege yo tutukan asenka oyo to go ya dola na bantu bale ro to gira so mondo ko tama amangana yenka ya bantu ga ndikito ko waje mangana bajene lakini asege yo go gita mchingo karaki ko maria here we are tumesimama imara mpaka yange yamaye kazi yake jinsi ijiga to yerigerete to twanye rigerete na maisha igonga tebiga ekero monta moyo na diaro yo akire ko monta asirire igako wenteki obweke nyoro abantu bose omongira uria oseta ari uraria ekanisa tinda aweze moya tulibaga ekore pastor midoro orega kanisa tegiri bagari ya kore kere kanisa ase itachi okore mirime menene chikwaye jijira apanda mu ajira godere kanisa ane godere pastor itora tanga mana kore ana manne from the church lakini baga ndi arenga moro mongino minto
otoka ngo kitamo chinko mari ande tari buya tokoro omongino oliko kitamo chinko mari is not good at all ande osari tayo oja kumana nolo to ni ntwa ba mwabo serio ntwa ba mwabo molago oyo tabega gente que repeat again aruta itaka tena omongino no monene otewa ngotine kustana bategerisa ekanisa moiri bagaria ino pastor understand like that ndro jini puti ya kanisa abanya atakete gokora lakini coordination njale ngoro right from the hope hiyo mambo ilikuwa hivyo elia kabele abana baje ho mwakole meme miyamo kairo mongiro na Europe mabakole asingira kujikorwanira mongina na Europe na babantu bako genda yo na bamayiri ako genda yo na bako konyu goko genda yo maigamba geje tibon eli ogibono ko iwo kana wadu mo interested amangana naya ekara wana bakole meme miyesa ukeria ando ko gete ngomongiro minto na ro ikire Kenya edo goro oweni lakini ni bahati mbaya okole ndogi bado tuasikia waje kulala pamoja kile kidali nne moja egoro kuna kiromo ni kiromo wa overe moja libuya tuwete by the way aina masikanya manene especially omwana naro moja goro mungu na wamwao wamefanya kazi nzuri asokole okole no mongino yeye and by the way by extension bakolera manene naone garare moyo hiyo lazima waambie ukweli mugara muwe akiyake fanya nini mpe na ndio babu aje virenge yevya ndio ndio utine kwa mugiro uno jabe kireza andike maridak na ndio bakabuna baje tu gota lakini nende ama waziriana nka na barabu na yero akatomora ama waziriano taliken ukasiyo sawa kwa toike na sawa kwa raike ukaona mawasiliano bale buya kole buya aba dabara ni wakore watu bora wame kile kijana teme jana ututu kan buwa baga ngai to ko buwa dira ngai ba ko ka ngai to ko buwa dira tukatika goja baka matuka atupoye mongino baikire ga mole watu asini ko mayana mtoto omana tusike timma ya mekore na kwa tusike timma ya mekore amatuka kore aye jiza cha kore chae na kie nyangi yo tino do che ya pasta jitawe libiro motoko mongino do ko ro matoka rai asa ndio watu wake tunga ito hoi paka bono igonga na bato ya no sirra ni okuta do kwana nga onyo ndole nge katoro kumurukania nto igwana na abaje kuraba ase mkoena ndio kwana zangu na gi huyo jamaa ametukosea oyo nge katoro ni katoro mate kya kore asieta atieta abaje kuraba akatotika gari oyo tole gatige to sinyunga kiba to kotaka ni igoro saa 7 igoro aliko de konagira wa mindaba aba minda ngo barangere baka mwe minja omobera bana mbaje bayikiriga abuya tutaya saa ko buya batireka ngade konagira bana abaye garangere baka wa mindo bajaba ba musire magera tukaikaraza ko rusa 7 tuwase tukabanga bono gemo ngina ko ba agia baire baito moko ba baka bono usia no yiro ya ko se tenga na ngire basta injira wa ge desi mina pastor min ombo siriki o sirire no ko ani ngo sinya ga ginju e ka ga wono njendu report ya na semole gera mu ta baisa ko ta konyora mbora ninge gigegende pastor ganja oyoga wala dire mo ngino ndo trande number 2 tukata konyora la bagina baga ni beito bagimoko ba orane ojinta mena na jiriga abaga ni beito bagaranja na lero mara baba kibako ba toke ko mesinjere ndeos omongino ya sikuna benge nyangi ya ko bengia toke ko mesinjere ndeos egere muti mara wa mutu e mate injere ndeos ikoda iko ondora ere tenjere ndeos ya iko nya sa mbia ko yo tu kokita mochingo ma tualing nenjere tuacha mambia okwara bantu ba kuimo kiri biro jaga bere ndere biro ko gorungali darusa mwara na tomeye mwara na kala sire ngire sa tinda gwan
lakini nayo thie kusikenya ngi mungi no yominto egere to gijande the sanit igo maambi anke irora ngokutore lakini nje mokore meza kwekeiga nje mokore bo tabana ona ndiga yorio nkeira ndindike no na mo manyete bwangu mombeke buya mompare montere mate ono gese angu metinya no ba na cha terero gese angu metinya aba iri baito chikola na tuchiranga chichi kwana ngichiariete aba iri baza bangikemwa kolete igo boitamoga na report yere kamili ngirinda etimoga ende ngasari ekona renge ntwe bange titoike obo tutukana mwarengo omonto nkora umonyokaro oyorenge gatigati yaba baje koro baito na intuka otareka to report yere na engene eka tuene na Nairobi ngo tokonyere omwacho koro lingumbu akale tokale maga bono umwacho koro kano wetu umongine kurene ora chombe ngo tajira tunje tujira agere kwe ego jiko ga ijuma bajire abaire baito bakabona baba igonye na kore bade abantu bamintoya abana baiga bomongina nduto yetange nari uko atura matanga lero ni matanga na wezi kiko na bale abantu baminto na bali questi tumena senkeria une komite wete kubanga tumena na rika une komite wete kubanga ikara ya bangire tukamena abana bantu batigamuka to babange sibuna bako menyankaria to batio no molembe finally imatinga abana babona babatigara video na mairura amongi no mwabona oje babona ajire ondubu atekenda abarendera bunerongori ondo obwate genda bwate bunerongori kamuranje abekora nduga elie ego yandu ajaga iga ndo gitiga sogostari erongori nyero na wakolanda ondo tumuna wakolanga asatube kiga iga tobatire ngori bajakolera katubange tini kituye kubange ngerio mwagori mitoto ko yetiga paka tuakori radio akeo I'm finishing so director tokwani kora tumaka wafumulira kuru kura sema hai Bia kokane. Bia mana mugambi asenge jio kongari baga. Igona acha na inje kuro pore ya na asenge jio mogino to sigete mano. Omogino no monto to sigete sana. Obwa mano mnanje ni mo sigete sana. Mogino ya kana are ko ligi kuro abantu ko bare ko magenga ta bekira jikuro lakini jo ndabinga jana ko beke. Omogino yoiga ekara korode kuru mutwali yako manyete ga kwanza kwa sako kukwani ono mogina wenge channe sana tu asili omogina wa masikani sana ona tabire pore yane sawa na wae mogino yekero mwana oroisi asira ari ukione naona arenga matanga mogino ona acheto mutinyo ona nange tara ine gangagirite ari na moroje lakini omobire torenge muyana morojo ona kera na jete kuigwa ngosire na wana kumeti sana nga amagana yese na makongo igona ro tawo mugambira nya kuomanire ogo kuko monto ko lichinjira chinyingi na matanga na wako ko lichingejo chinyingi lakini ende tu tawenga matanga abeiro monginoralire tigato sabere family obuya bwenka yato basabera omorembe abana abatigaire balenda abana batigaire no mongina omochiori bonse riotene no bero mo wanja to basabera maya be mano mugambia soko ngaliba ngoli enge to sabaro obwate sanera ndo tiga bana abo sa kinyo waja nero ngoli mwari mitom aye yasana musoli koremerwa haya awiro rongo manero yo dinimo netmono yasaye morisione igo mugote tume hii yasaye no musione pasone oyo makosa yasaye na manjete na chakire 100 makosa nimeenda akora tega singe mote awami ndo weiro ya
more mugambi na wakorera igore rire bobarira muruchi biyare rire uyu no mwabo muragwa no mugambi na inde keya mairura abasani baho nabari bona barabona bari mere iri mbura paka yaerire batebire paka gaja sabe bakogenda bari bakurara kende ngekayo mo wanje tosoye mebuko tobe kegento bari ego mwakira naende ntage togote we mugambi naye ntage tosangire ngemo murontom ngochakande maite ndo kwana tutame tiga tubeke aria rera maguta ne sukari ase tukoria rero mugambi chaka toro mwalimu ngori yao ndoro mwalimu ande mwalimu olitayire jide nkawono mwalimu bewono dero ngori yao na sara ogonya bewono mwalimu George na abalimu mwa bwade yesa ujaru play da director bewono thank you ande mwana siasa oyo bwada renda towegera tobatigere edwemi baja go nyore kiba go dumia geran korera twaja na yale gabasema ni matanga ne semina oyo bwade kia bwade na badali ni mwale ngabu na tumubegere mwale yona sir thank you sir yona oyo bwade kia bwada ye gawa e kola hapo jo tumira okay asinye nyechisa musanare oitokoro ali nyasasa maate ukamenyete chisa cha ng'ombe ali Washington DC garo musanyone ekero to matebe tingantu bata matanga iga munanda iga wikamara woba munanda iga sese miale otumire singi kiri busano makimo goteba nando kwamba koranga isale jinjire ne kirenga kara chita goteba chinga kiechu biabono sana yako rujali ni nyaranga no mano itoza igari nyumba ya mudumari ya tanka iga alinya sasa sitomati biamono sana no jile simya ndapea biamono sana thank you maga mutata mage biamono maga biamono maga nyako wad nyoro mwali mulise jali biamono bega ige gobwate ya sana mota igena mutobera mama gira kambiamono thank you ango anentu ngama tanga igora asima komage asante Pastor Mintoma, I don't know Pastor Evans Omweli. Thank you, Pastor. Asante sana Musa. Ayo genga mwalimu ogeni. Mwalimu ogeni wanjogoja asante sana mwalimu. Mwana John, thank you very much. Jina kitumbe unasema heshimiwa ogoja na kwa ali bala kwa kwana. Asante sana. Kwa maana sana. Thank you. Ekyo bwana to gero leo ozoku. Ekira kikwa edire. Otombe no mheshimiwa baita sana na obado liwa gari oro. Mwalimu ogeni kwa sema ya walimu njua. Madam mbona sana. Asante madam. Mwabione Nyangalesi karibu sana ande mumrone. Kaga yombe madam thank you for a powerful message. Ona ntosine watana ne nduru wada wanakiano. Asante sana baba. Asante mwalimu ogemo sema ya walimu bagandi. Mbona mwambia senge ncho yoko nyaweli bageliga. Awanta toka wana pole sana senge ncho yogo sira kumbongino yo. Biabono jikwa mwatera kama leto walamu. Pastor na renjiri harusi wa sana. Ono rende awe na wasani awondo teka maji tumbongino yo. Rencho na chiraiga asenge ncho na tebi ungankwa nera bali mwasinini. Marieta nzablo ningoro kokemo yo getutu. Onale ko sababa ali mu mwezi bali molaiga. Ebe ko retired, kwa retire, ebe ko field. Moto moto asiniga manole bicha. Nare ba ni ba rana bali mu bale kenyoleke.
Iga alimu njuma kwa bichaya mga iga kamaranchi. Madam. Ande kwa iso koko ma alimu njuma chaiga. George. Please. Anya koro mwalimu njuma chaiga. Mamsa. Sauro mwalimu. Tefa. Kuna toji story njuma mwalimu kwa bichamurwa. Please, mwalimu Kerosi. Mwalimu njuma kwa bichaiga wangoiga. Yes. Mwalimu ndebo esteri awase itabo kai. Abalo baru bara. Mo baisa gosoka bali murende mo soka. Bali mbali gosoka. Iniko atara Marieta na ondo che Josephine ngano muragu. Tetiga toro Marieta. Good. Ala bali mwachire bemano. Senior. Kama mwalimu unastaria kwenye gocha. Aro mwalimu ndokoro walia. Na wanta yetoko kwanira. Aliyo kichanga ibaenda. Oh, no aralia. Yes. Yeah. Na wanta yetoko kwana ngaiga. Abalimu mwalimu tawa mukwalita irencho. Ile kwa kwana wana nchove areke ombeke geito linde maito kuminga igana aditaire lakini kwa aditaire nchuga nataka wana sokerosi adina yoso kawia enda sokerosi welcome our brother. Yes. Muna toko hapo bichaiga abarimu abande mbara abaritaite abande mbalegasi. Nawanataka abarimu abayiga be manyekani linda ya mababere iga bakwana mangana abere. Umwalimu Mamkefa elieta na akwana wikaransa. Ikiwa mwalimu Kefa ne goroko na kunga chanka linkani. Awami ntombuya mole no atura sama. Sakalia ombuya transmara muinanga so Biamana oyonjo jongaga no mwalimu nde biamana Shambaka so mnyangweta Omokenya kangi muragumba aba ngoso mirangeti Mubaranya kangi mongino lio raire ninchare arendete mono amona ke Ero ngomo kisangion Ngoli ari gotoka ni tutwa ko nyukomo. Gonyo montoro ala affected ninje. Gongo somye skuru ya Nyangwete primary. Awa mintombi yamana singa chio cha kutopora. Na wana tokira nchibie kando cha wange na waraka. Kono yo na wana one prodigal daughter. So Marieta Josephine, wish your name, Moirongo, Kennedy Motende. Asa mnya vitu na bine. Ya mulimwenzi. Amujambo. Yensa Motende. Retired. Kurunadi tayo kina kodi miaka 37. Na kole miremo 32 years. Wali mune miremo miya. Ingotikira woy. Walimu nemere nemiya siko bwalimu ande nikale iki abana baso bwalimu yakonya koroka balimu nyibyali obwalimu nemere mo kameli akasara abasinini mwalimu maende kweorganize na bakweorganize tali ngoli $1,300 omanya koroko omuntu mwalimu kalieri ku 20 kubwe bangite buya na kugotwara shepwe yanti gerega ugo ngoza kunya time later nkenkwane imbwata mangana mange ngokwana indiko twara time neki forum na cyo njiri kwala mbiyamo
Omwalimu Ndigi. Karibu. Na inche tiangeli bageli gamba kwani atokoreranga bwire. Tuogire tuasekire irangongora. Marieta ankoro kunaftali matende. Ande korukundo kerosi. Mwakoria na koregas mutinyesta. Igana inche na onde nkamuno mogaka ando mwalimu. Na koregas ke kunyangweta former teacher nyangweta ZD primary. Nande na kora se union ya Kenya utimu mobisi wo mogende ta gozonis. Wana misage tultimati ya chenda kwanda tera tutirende tete kunyoranga ka wanda iringa treasure olitaire na onda te korengera ringa igano bwate genta sigito orotebi lakini ne treasure orato tebi yara na bora mongache ngano bolimo para no bolimo kumbe no maene aso bwenge dende kero anjena ritaite no mobisi umaona soeto na treasure abuna uchi kuruaro umaona jaso abari mu makubura ni ngora igo abura utwatiye maega na chimada mugomo bura ni ngaki turugonekia awanda te ukura igo ngari gani Obasanjo oyo umuron tokuwa dinaye Inche na Obadia Stockton oyo mugirinde seito samata bono na somia urogo somi ona igande retired teacher no chobe retired once a teacher always a teacher unakuwa na mwalimu na anya bote aro kwa mwalimu mbia mana sonde akwa ne to mako uya igabono ma to hule buya na chara ara kora aro rangake ora anto to mbali ta babere no inche na rita ete miaka stan ko tendika igo mwaka tikato no skio changi gaiga awande to koleta oyo kalele treasure ya kenuti oyore umalimu Tomo Kenya oge ochireka lakini rende nabwate entara tabe keiga tumawo yechangia bali bande igo no bwate nyangi no te taba ndu bono to chike mbia mono nakwa naga ekero ese asaregete twata katonyora maguta ose chingeni kya marogo lakini no bante binga tinkwane tero bata gitenkwane na yeko ara baturangiria badimota manyeti kentomo Okenye Nyanduru Mairu Nyairu ose Samuel na murando ke Tom Samuel muragu mama ino mojo koro Mairu ayot no yo Mairu mureka na wairego abantu abuna amabari na korre asi miaka 36 sarasina sta na ngo mwalimu Yohani gana abete principal ga miaka 1991 1992 kana someti omoko yoga omoko na rendo chena someti seminari ngali tima dia saya ndago chi seminari korte ga siena sana ku Nairobi abuna wana usina someti 1991 92 igona korte ga siomoko ne korora korre ga sina miaka ya era na renge banjoro to treasure wago ja south treasure ubone kanon kurita na uboko genda ege dona koreta barimu abantu base to matu cha chemba ta yote kroge ese gi jenaru anete kabisa paka bagatiga nare ngoro korigi na no yoitoga na mumura nyanga abantu ba mindanga ki umwana odio korigi no yoita lakini ale chache ngawate biga iga ne ta one sub county na chache ne sub county ebirogo bire mate binne ebiro to wate binne ase ken utim binne bitoto bire chache ne ke mwire binne iga abantu eta gonga kito koroko ndwa jeta suku osento iyo ao elinde karukwa kodire tamu yao tamago tukwanza uterigeria ase obwagari ngemoro gwanchera na bemoro kurwani gocha ande mbemoro gwanchera na watawe aki replacement to kora iga to mu with us let us replace it na bintu bikobe kugenda
nakwa nekio mingo nakwa nekioria na intwe gitiga to replace ri bageri yao no toroche na intukorwaiga tokore tamu yao erinde korwaro kama chikoligigo Mr. Mbaka, what can you say? Iya mono kenga suri baga kisa kyarire aso benge tuigwana ni nga togwa tena into akairi gaita gake karegeti omaka yanjwa omoke omano itoka no mabatom togo tiga to mama goro uno rio tabata banyane we want to say that omoka so kebosyo una agene ni campaign kiaye tomwa kere chikwa cyo tresara une ko nyare kana ekiara bantu bamwanje to omoka isa eticha na bate network ya barimu para makere chikwa igo twasabira so gusaba ko nenga abantu baminto bari technical advisors yo minto so banu minto bari taire yo minto tom omoranje to bazo ko yo mano yo ekiara na bata ambitions chingia na bata ura ime yae tuamusabeire agene mushakaraki e campaign bari ngaba ko musabera bia morosa okay nchungo sabe kura asaba alimu kwa na mangana wano toko motori mam mwalimu ane tuma etina ni ma eto kwana bia mana asenge nje wo cha to apone asenge ncho lireri abere igane chinsa na injira bango tayana abantu baitu benka mwalimu ane tom na bonsi abara barimu bagwa katikura chubu alimu mwache mu support egare tokore liteno mwache mu support chi propaganda nchiba chinyingi lakini mwache mu support mbia mano asenge ncho chisa cheli mbali bakwa na tambe tigomo chikura kwa ni report emo egere tusabe abancho ba Kristo nko bakwana mbuya muri mwensi esa marieta no kenye Victor ngorangerwa chinsa chiachire sana igatokore igona renge kaga igairusa omugambe tosoro onta inga esa urintare ngumbu matanga seinare genda ungwaklishe oteba iga mangana na abere ogenda otebya abanyamondo ngochande korora aseme chandere ukonye ake number 2 oteba mairura ngochi charo monyene achikubarura muna family tubona ni mospari tawo twara mangana mango saurikindi mwana siasa umuga koria esauria kare mumbu na ateba nga ebese limo gotonga ngo sangerere turo nturugo sangerere jeneri choni jesho ntugo ati sitogo sangeria marwa na rureribu era konya se konyara mbuya mono mosase ni wose moko genda tote netwas pasta jokoro saba egere toko abo mugari gochika da karambo chwa saba abalisia twense abotoko bali moino na mo especially ntukore na abalisia banyamondo mwensi na deacons moro kurwalia se family tusabe tenna abora ikaranso maete tubuge mbiyore kumbe koron kobwate kaso tenena elinde to confirm ngabuyore tuombe amachenu tate nyasaye twakwira neringa bia mono kwabera mwananchi asiri tukulia rero naende kwabe kalire buya yatwari bagatwa nyorari bagari yatsenge njoko gendi nyangi uikase tu ikeri nyasaye ebako nesku bibasore botambe naende twarorero kuboko kwao naena ase tutari kubeka bya nyasaye oito watoire chinga kya senjoko na kurungeya naende bono kogenda turasoboina asenge ncho yokororanga babo yotumoka nagachumwaye aganyema mbiri okubokigwa nantu twegere genta kamonga Yesu tarachicha amakweri gagotwetera kurende bantu bange ncho kitugwena takoba goikekero kigoja kwao nalio libori tugwena takwebori twins bonto sentwes nyasai bali baru etare na bandange kerera ikirichinga kitoso ase para senchoro gendo na bandu buna barase chipara bono monane twes totara sama virao na be kenyoro omwana twasabirenga otoya chinkoro chobo toereru elinde togendereri mereberi kwa bekire bosigoito
twasabire aseretire ya Kristo Yesu motorito. Amen. Itangazo ngoba igoro ya magana yo kuliko tuarika unasimamisha mwana. Itangazo ne linga abantu mbalikwa abagotu bagatigara. Bila mambi alikwa bigatigara. Neba nabala bali bande barenge kulikwa. Serikali yali kuretia kanyana n'abantu mbali abande mbali igiri wetera kize cyarenge jinke. Yazukiri uko liko kulikwa abagotu abana tukura tanezara sili mutinyo. Igo abogo kibandi kiao oli nyamarambe oli ko. Kuna gandu ya gorwana para tanezara sili. Oh my God. Có thể uống mừng đó. Gue casain Alen. Oh, no, itu. Oh, emosi. Orang laki. Kayaknya saya aku. Yang di mana ya? Ingin tu keluar aku ada macam mana kau? Macam mana tak gimana? Pokoknya nyorang kau yang sering gimana mos? Pokoknya nyorang kau yang mio cukup. Minggu kau? Kurang. Oh. Macam tadi. Ada ya? Ada ke biar aku tunjuk mau. Monda aku jaga di sana, kau sekian mana dah nak?
Unataka kudisplay wewe kama. Akimarana terus start. Oh, tokane ki. Tokane wali ba kole keren. Ayo. Ya, gue bicara gore-gore. Lama udah start. Qual stati kami? Ini. Baru pada start kami. Baru pada start kami ini jadi tahu. Asmana ilikuwa sawa. Sawa manga na ole mbega. Ya wiki siku yake. Sawa kale video unapata ke. Watu control tukaweke question mark au tukaweke question mark tabi kama dawa sakata wati tanga ujibu Tenara, tokai corona dio kora mole ko video ya ndamu. Ora mole ko ye ko mole ka kurwa. Toka kapi. Yo ya ne ko mole ke. Ya? Moto wa geiro. Monto botava nem que monto gua que era maru rendra mo. Monto do caber. E o caber de gaje né mo je bugen de ki mara. Siasa gaje. Caber de wa que né mo ai ti be timin de va que monto. Asi mo toma na baji. Gaya. De que né mo gaya ya India. Ya aja kerja, kita pakai pini aja sih. Ya aja kerja. Lagi sih dia banyak kerja. Mayaki. Ceko pimado monta akiri ndamanya akiri yo monta no chikirenge. Akiri awoni kuma chikirenge. Kapoli. Igore pini ya lima beke pini. Alafu ngoe ngoe cheme Maria. Wala kile pini. Igore simi yangu Setting. Exactly. Ah, via. Ahí dale la cuadra, se caigo. Lo akan pang. Aku dia kan dia ni kan dia pikiran tu bukan bagus. Baca ya, kita juga buat. Waktu mau mana ngende. Cara ni dia mau mana. Ya, anu mau mana ya. Nada ni kita tinggi sana. Nada aku kata mana mau mana itu. Apa tu macam? Kawan kani mana? Ikan nak apa nama? Ikan nak apa nama? Yang kali ada kita cuma dari itu. Wah ya. Mpe tukutwara masikani alina abaye gitu kan. Nani kira tamu kira. Cukup bero. Ini tuh. Ini tuh.
Aku kira-kira kikian enggak? Ya wantu apa? Kiam ini buat apa nggak apa di toke? Gong kikian ni. Ada. Oke. Itu tuh yang boy. Pokoknya gaji itu kira. Gaji itu kalian tadi. Itu ada. Ayah kamu mau beli kes itu. Kita tahu ngai tadi yang marah. Kita marah tu kan? Sekarang ada hutan, sama tu baru orang ada ada warga rumah. Oh, boleh kita buat tiga. Toka, weh, toka. Ikan bali goro. Ikan bali goro. Aro reime. Aro reime. Aro reime mora kaya kaniya. Aro reime. Aro reime. Aro re kaya kani. Maya di tahu kama de kama di kama. Kani kama de wati ko yume. Angalia hata bila promise ya muruzime. Ero mo promise na ko muruzime. Ni mama tena verema. Ni mama tena arania verema. Ada orang mama muruzime. Ayo. Inafanya nini? Anda kwa Buya mana sengencho tato akanga buya mana sencha ba kore ga sengia bari to gotera tuira ngorake ene chisa cha bento gotini boke omongina bono nanda batokore ninga bari bakore meiga nyasaba seni nanda ba mentera chinguru asisinga kiechiga abonta ete kwa omorese Charles ato sabere ine tutini boke mobere
ne tusabe tato itore igoro ebakonesiko ne biao oro yo minto muragwa oyo kwaretete kurwa aseriroba okamotonga sense yeiga twabere nere gamatuka mange itukuria rero nkore na rasamaroba na tutamarore gwika ekero goje kurina goje kurina burutu bari yakabere wone karo to kumuri ni aseriroba nyasaye ganda kurinde enke yeiga ando yego semeria kwa bosio eri etari yandigere gwatu ase enke yeiga wetera abana baye wetera abachukuru baye ni amate nyasaye ndigo sirakura asobosibwense weko mwari okero kuraniri asobosibwense begeri no korayo abari barakora imirimo yigo bokonye kinguru asedria istosabina kwegena. Amen. Kasi kwako. Wana batokotera. Kaya gole. Tutwara omuroberi nandake tutwara omuroberi ake efamilia y'omong'ina keya sukabosio maira nkayore sukabosio igo okay ekere keyare bosio nabo ntaete ng'a keyaruta amaraba aye naye okwandeki ng'a amaene omong'ina narwete ase eriraba naende oiranire oo nogwancherana ng'a omong'ina bono otonyorire. Maira bwati korwa abamu ab'omong'ina bare korokonda rinongori mbara makonda naro agachiko murusire gachika tate nao mwakatera nao wae marao ondari narang'a abamu abo bande begenka igoke okay aya abana bae bande begenka baro okay
Pastor bakanda kwa. One of from here, abatware kundi bagase abamura erinde bayirane. Bona boto kuna gotera. Kemere mende genderete nandi. Agacha ereko
Gakera etaya yoka 93. Gakera etaya yoke mosunde goja ole mosunde pense monene monene ataraja Rosia chitaya mamito mojiro seno koiroka goja kwaye mange kore kera etaya yoke nonya wange basundoka bagwanga wanjenjiri wege na waitoto wege seira yokoidana Rasia chitoya bamito mojiro seno koiroka goja kwaye nange kore kera etaya yoke Number 188. Yes, oh,
kusisimia. Kwanda one.